Hello, good evening, everyone. So, bahile. Good evening, good evening. Hokoloke good evening. Hubo Khandhiya. I hope that ami Saturday loke jikhini polity class korilu. Tumaluke he homu jimankhini class hol amar. Tar PDF tumaluke pala itimodhye aru tar uporot I hope that tumaluke gutekhini classor eta revision jate korisa. This is very important because without revision tumaluke jikhini pohalu sob bostu pahori jaba. To মই এটুৱে এক্সপেক্ট কৰিম তোমালোকৰ পৰা যে তোমালোকে ৰেগুলাৰলি ইয়াৰ ৰিভিজনটো কৰি আছা আৰু কৰি মেলি তোমালোকে কনসেপ্টছবোৰ বুজি মেলি আগবাঢ়ি গৈ আছা আই নো দ্যাট আমি দুটা ক্লাছ ইয়াতে দি আছো তোমালোকক অলপ কোপ আপ কৰিবলৈ তোমালোকৰ অলপ কঠিন হ'ব পাৰে এতিয়া বাট চেষ্টা কৰি থাকা মই জানো মোৰ বিশ্বাস আছে তোমালোকে পাৰিবা আৰু এই মতে আমি আগবাঢ়ি যাম আৰু এদিন আমি দেখা পাম যে আমাৰ যেটো লক্ষ্য আছিল সেই লক্ষ্যত আমি উপনীত হৈছো ওকে বঢ়িয়া বঢ়িয়া সব পিডিএফ হৈছে আপলোড মই জানো তো সেই মতে তোমালোকে যাতে গুটেখিনি যে চাই আছা মই হেতুৱে ভাবিছো যে তোমালোকে চাই আছা মই বিশ্বাস কৰিছো তোমালোকে চাই আছা আৰু হেতু যাতে সদায় চলি থাকে ঠিক আছে আজিৰ আপলোড খিনি ৰং হৈছে ঠিক আছে বাৰু যদি হৈছে তেতিয়া হলে মই এই ভুলটো শুধৰাই দিম টু এৰ ইজ আ হিউম্যান মানুহৰ ভুল হ'ব পাৰে আৰু তাতে মেবি অলপ সাৱধানতা দেখাব লাগিছিল বাট যদি কিবা এটা ইয়াতে অলপ খেলিমেলি হৈছে সেই ভুলটো শুধৰা যাব তো চিন্তা নকৰিবা তোমালোকে যেটো পিডিএফ তোমালোকে পাব লাগে সেই মতে তোমালোকে পিডিএফটো পাই যাবা ওকে ঠিক আছে বঢ়িয়া তেতিয়া হলে মোক 2 মিনিট টাইম দিয়া বা 1 মিনিট টাইম দিয়া মই এই ভুলটো এবাৰ মোৰ টিমক জনাই লওঁ আৰু সেই মতে যাতে তোমালোকে প্ৰপাৰ পিডিএফটো পাই যাবা ওকে ঠিক আছে মই এটো শুধৰাবলৈ দিলু মোৰ ৰেসপেক্টিভ টিমক তেখেতসকলে ইতিমধ্যে কথাটো লক্ষ্য কৰি পেলাই তেখেতসকলে এই বস্তুটো অতি সোনকালে শুদ্ধ কৰি পেলাই তোমালোকক দিব ঠিক আছে তো আমি পলম নকৰি পেলাই আমি আজিৰ ক্লাছটো আৰম্ভ কৰো ওকে আজি আমি কি পঢ়িম আজি আমি পঢ়িম প্ৰেসিডেন্ট ভাইস প্ৰেসিডেন্ট আৰু গভৰ্ণৰ ওকে আৰু ইয়াৰ লগত আমি যদি আমাৰ সময়ে টানে আমি অলপ সেন্ট্রাল কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ্ছৰ কথাও পঢ়িম চলো লেটস স্টার্ট সোয়া প্রেসিডেন্ট প্রেসিডেন্ট বুলি কলে আমি গম পাও যে আমি কাৰ কথা পাতি আছো the first citizen of our country আমি কাৰ কথা পাতি আছো আমি পাতি আছো the first citizen of our country okay আৰু এই first citizen জন obviously কোন হয় তেতিয়া হলে মই কলো তেও প্ৰেসিডেন্ট হয় ঠিক আছে তো you can say that president is a term which is very important in the context of our country because আজি যদি মই কৈ আছো যে we are a republic আজি আমাৰ কান্ট্ৰিখন যাৰ যাৰ পাসপোৰ্ট আছে তোমালোকে সাকে দেখিছা নীলা কালাৰ পাসপোৰ্টখন যাৰ লগত আছে তো তাতে লিখা আছে নে পাসপোৰ্ট বুলি তলত ৰিপাব্লিক অফ ইন্ডিয়া
Republic of India. কিয় লিখা আছে এটো বস্তু? Because India is a republic. আৰু আমি বাহিৰৰ দেশত যদি আমি যাওঁ, আমাৰ কান্ট্ৰিখন অকল খালি ইন্ডিয়া বুলি জানা নাযায়। আমাক কয় ৰিপাব্লিক অফ ইন্ডিয়া বুলি। ওকে, এটা পাকিস্তানৰ কথাটো বেলেগ। Pakistan is divided on the basis on Pakistan is created, not divided. I can say that Pakistan is created on the basis of religious lines. এটা পাকিস্তানক ইসলামিক রিপাবলিক বুলি কব। But আমাক since we do not have got an official religion, আমি রিপাবলিক বুলি কওঁ। এটা রিপাবলিকৰ অৰ্থটো মই তোমালোকক কৈছিলো। আমি কি বুলি কওঁ রিপাবলিকৰ অৰ্থটো? যে where the head of the state is basically elected. এটা elected কেনেকে হৈছে? Indirectly নে directly, হেতু এটা বেলেগ বস্তু। But mainly our concern is elected. So that means President of India is an elected representatives by the people of this country. ঠিক আছে? So hetu karone where the head of the state is an elected one, he is referred to as the president and he will be told to be the first citizen of our country. Tekhet amar Bharator prothom jon nagorik. Okay, aru sobotke uporot ba protke Bharator kotha jetia moi kom prothomote naam tekhetor rakhibo. President of India, Rashtrapati. Hoy nai? So etia ei President of India ami aru eta namedi janu, which is known as de jure head. De jure head. ঠিক আছে? de jure head. হয়নে? এতিয়া Prime Ministerক আমি de facto বুলি কওঁ। But Presidentক কি কওঁ? de jure head. ঠিক আছে? মানে তেখেত real head. Okay, বা তেখেত I can directly say he or she is a nominal head. Okay? তো এই বস্তুটো আমাৰ কাৰণে ইম্পৰ্টেন্ট হৈ যায়। এতিয়া যেতিয়া আমি ইন্ট্ৰোডাকশনত অলপ পঢ়িম, the Constitution of India 1950 outlines a comprehensive framework for the election, powers and functions of the president, maintaining a balance between ceremonial roles and significant powers during critical situations. The President of India is the executive head of the state and the supreme commander of the Indian Armed Forces. Etia jetia moi yate kotha eta kom union executive buli, ei union executive ot amar president poribo, amar vice president poribo, amar prime minister poribo, council of ministers poribo, and we can see the attorney general of India falling under the premises of the union executive. ঠিক আছে? তেনেকে যদি আমি state executive ot চাও, তো প্ৰেসিডেন্টৰ জায়গা লব গভৰ্ণৰে। ইয়াত আমাৰ কোনো তেনেকুৱা ধৰণৰ ৰোল নাথাকে। ইয়াতে CM আহিব, ইয়াতে state council of ministers আহিব, আৰু ইয়াতে আহিব advocate general, and that is in relation to the state. ঠিক আছে? এতিয়া যদি মই কওঁ all the executive business of the country are carried out in the name of the president, মানে আমি আজি যিখিনি কাম দেখিছো, আমাৰ কান্ট্ৰিখনত যিখিনি কাম হৈ আছে, everything is happening on the name of the president. Because without the presidential consent, without the presidential sign, no ties can go ahead in full perspective. So hetu karone ami koi asu that he is carried, every work is directly carried out in the name of this particular person who is referred to as the president. Article 52 of the Constitution of India states that there shall be a president. ঠিক আছে? এতিয়া মই যদি প্ৰেসিডেন্টৰ in relation কথা এটা কওঁ, তেতিয়া হলে আমাৰ এটা ৰেসপেক্টিভ আৰ্টিকেল আছে। আৰু আমি জানো যে পাৰ্ট 5ত ওকে আৰ্টিকেল 52 টু এৰাউন্ড আমি 78 ৰ যদি কথা কওঁ, আমি ইউনিয়ন এক্সিকিউটিভৰ কথা আমি পাতিব পাৰো। ঠিক আছে? এতিয়া ইয়াতে আমাৰ 52 টো আমি কৈ দিলো যে there shall be a president of India. 54 ত কি লিখা আছে আৰ্টিকেলৰ? ইয়াতে লিখা আছে ইলেকশন অফ দ্য প্ৰেসিডেন্ট অফ ইণ্ডিয়া, যে আমি প্ৰেসিডেন্সিয়েল ক্যান্ডিডেট জনক আমি ইলেক্ট কৰি কেনেকে আনিম। সো এই গুটে প্ৰসেসটো আমাৰ আৰ্টিকেল 54 ত লিখা আছে। তো ইয়াত চাব পাৰা that the president shall be elected by the members of an electoral college consisting of elected members of both houses of the parliament and elected members of the legislative assemblies of the respective state. ঠিক আছে? তো এটো কি হৈ যায়? এটো আমি এটা দেখিছো ইলেক্টৰেল কলেজ। ওকে, ইলেক্টৰেল কলেজৰ কথা দেখিছো। ঠিক আছে? এতিয়া এই ইয়াতে মই তোমালোকক ইচ্ছা কৰি মই ইয়াতে দিয়া নাই। ঠিক আছে? এটা পইণ্ট ইচ্ছা কৰি মই ইয়াতে দিয়া নাই, জাস্ট টু মেক ইউ নো, যাতে মই তোমালোকৰ লগত এটা ইন্টাৰেকশন কৰিব পাৰো ইন ইভেন ডিউৰিং দ্য ক্লাছ। মই যে ইয়াত লিখিলো
যে ইলেক্টৰেল কলেজত য'ত ইলেকশ্যন অফ দ্য প্ৰেচিডেণ্ট হয় তাতে ইলেক্টেড মেম্বাৰ্ছ অফ both houses of the parliament মানে ইয়াতে মই কৈ আছো MPs or elected MPs of Lok Sabha plus elected MPs of what? Rajya Sabha. মই তাৰ কথা কৈ আছো হয়নে ইয়াত মই কাৰ কথা কৈ আছো elected MLAs of legislative assemblies elected MLAs of legislative assemblies হয়নে আৰু ইয়াতে এটা third number point add হ'ব হেতু কি হ'ব কোনবাই ক'ব পাৰিবা নেকি মোক যে ইলেক্টৰেল কলেজত আমাৰ এই দুটাৰ বাহিৰে কোনোবা আৰুৱে পাৰ্টিসিপেট কৰিব পাৰে নেকি মোক জনোৱা কমেন্ট সেকশনত elected members of UTs of Delhi and Puducherry yes কিন্তু যদি কোনোবাই কৈ আছে অকল Delhi and Puducherry you are wrong কিহৰ কাৰণে কাৰণ আমাৰ তাত elected members of legislative assembly even আৰু এখন UT add হৈ গল that is known as Jammu and Kashmir recently national conference তাতে জিকি আহিছে নে নাই Jammu and Kashmir যত এজন chief minister elect হৈ গৈ আহিছে তো হেখনো এখন ইউটি যিখন ইউটিয়ে পুডুচেৰী আৰু দিল্লীৰ লগত প্ৰেসিডেন্সিয়েল ইলেকশনত টেক পাৰ্ট কৰিব and they are a part of this particular electoral college ঠিক আছে বুজিলো তো মই আৰু এটা কি কৈছো third to elected members of legislative assembly okay having legislatures in UTs of Jammu and Kashmir, Puducherry and Delhi. ঠিক আছে তো এটো completes the electoral college. Understood? বুজিলো? Okay. বঢ়িয়া, very good. চলো. Then I can say about the manner of election. Article 54 ত আমি electoral college ৰ কথা পঢ়িলো 55 ত আমি কি পঢ়ি আছো manner of election see article 55 clause 3 of the constitution of India states that the election of the president shall be held in accordance with the system of proportional representation by means of single transferable vote voting at such elections shall be by a secret ballot কারণ এই secret ballotত আমাৰ কি থাকে preferences বিলাক থাকে এতিয়া if I am saying A B C D চাৰিটা preference আছে তো কোনোবাৰ কাৰণে এজন first preference হ'ব কোনোবাৰ কাৰণে এজন second preference হ'ব কোনোবাৰ কাৰণে এজন third হ'ব আৰু কোনোবাৰ কাৰণে এজন fourth হ'ব তো এনেকুৱা বহুত কেটা আমাৰ এটা আমি situations দেখা পাও whenever we are representing and electing a respective candidate for the presidential election তো এতিয়া এই বস্তুটোকে আমি secret ballot বুলি কৈছো আৰু এই প্ৰিফাৰেন্স সিস্টেমৰ পৰা আমি যেটো ৰিপ্ৰেজেন্টেশন উলিয়াই আছো হেতুকে আমি কৈ আছো proportional representation via single transferable vote মানে ইয়াতে কাৰো ভোট wastage নহয় okay everyone's vote will be counted based on their respective preference if there will be two candidates the preferences will be 2 if there will be 3 the preferences will be 3 if there will be 4 there will be 4 preferences তো এনেকুৱা ধৰণৰ যিবিলাক ইলেকশন প্ৰসেস হয় আমি দেখি আছো আৰ্টিকেল 55 ক্লজ 3 আন্ডাৰ ঠিক আছে নেক্সট আমি আহো term of office of the president which is mentioned under article 56 ঠিক আছে so you can see that it states that the president shall hold office for a term of 5 years unless his successor enters upon his office president resigns from his office by writing under his hand address to the vice president the president is removed from his office for violation of the constitution by impeachment in the matter provided in article 61 আমি যেতিয়া majorities of the Indian parliament পঢ়িছিলো তোমালোকে এবাৰ ভালকে চাই লবা ঠিক আছে আগৰ মোৰ ভিডিওস বিলাক যেতিয়া মই majorities of the Indian parliament ৰ কথা পঢ়িছিলো আমি special majority under article 61 পঢ়িছিলো special majority under article 61 পঢ়িছিলো মনত আছে নে সবৰে কাৰ মনত আছে মোক hands up কৰা
কাৰ মনত আছে স্পেশাল মেজৰিটি আন্ডাৰ আৰ্টিকল 61 পঢ়িছিলো যেটো মই তেতিয়া কৈছিলো যে ইট ইজ স্পেসিফিক্যালি ফৰ দি ইমপিচমেন্ট অফ দি প্ৰেসিডেন্ট মই তেতিয়া স্পেসিফিক্যালি কৈছিলো ইট ইজ বেসিক্যালি ফৰ দি ইমপিচমেন্ট অফ দি প্ৰেসিডেন্ট অফ ইন্ডিয়া এই মেজৰিটিটো আমি কিহৰ কাৰণে ইউজ কৰো প্ৰেসিডেন্ট অফ ইন্ডিয়াৰ ইমপিচমেন্টৰ কাৰণে ইউজ কৰো ঠিক আছে যত আমাৰ এটা proportion of votes লাগে so as to impeach the president both from the Lok Sabha as well as the Rajya Sabha ঠিক আছে আৰু তাৰ লগত যদি লোক সভা আৰু ৰাজ্য সভা যদি আমি কিছুমান লাইক যেতিয়া আমাৰ এই প্ৰসেসটো চলি থাকে even আমি এটা 14 days prior notice দিব লাগিব প্ৰেসিডেন্টক and president has the right to even hear the respective arguments that has been placed inside the respective houses of the parliament ঠিক আছে তো এই বস্তুটো আমাৰ আহি যায় under this criteria তো ইয়াত কৈছে যে অফিস অফ দা প্ৰেসিডেন্টৰ টার্ম কিমান হ'ব লাগে 5 ইয়ার্স হ'ল লাগে তাৰ ওপৰত যদি কালি পৰহি কেবা কাৰণত খালি হয় তেতিয়াও আমি প্ৰেসিডেন্ট এজন নমিনেট কৰি থৈ দিব লাগিব obviously যদি প্ৰেসিডেন্ট নাই ভাইস প্ৰেসিডেন্ট যদি আছে ভাইস প্ৰেসিডেন্টে সম্ভালিব যদি ভাইস প্ৰেসিডেন্টও নাই তেতিয়া কোনে সম্ভালিব চিফ জাস্টিস অফ ইন্ডিয়া ঠিক আছে আৰু যদি চিফ জাস্টিস অফ ইন্ডিয়াও নাই তেতিয়া হলে কোন হ'ব সিনিয়ৰ মোস্ট জাজ অফ দা সুপ্ৰিম কোৰ্ট এতিয়া তাৰপিছত খুদিবা যায় যদি হেজনো নাই ইমান হুপা একেলগে নোহোৱা নহয় ওকে কোনবা নহয় কোনবা এজন থাকিব জুনে প্ৰেসিডেন্টৰ জায়গাটো লৈ লব ঠিক আছে qualifications for election as president article 58 ঠিক আছে ইয়াতে কি কৈছে সোৱা it states that no person shall be eligible for election of president unless he is a citizen of India has completed the age of 35 years etu eta minimum requirement hoy and is qualified for election as a member of the house of the people দেখেত member of the house of the people মানে কি লোক সভা ঠিক আছে আমি দুটা কথা কও house of the people মানে লোক সভা আৰু council of states মানে আমি কি কও ৰাজ্য সভা that is the upper house this one is a temporary house this one is a permanent house হয় না নাই তো এতিয়া আমি যদি কও is qualified for a election as a member of the house of the people মানে দেখেত eligible হ'ব লাগে কিহৰ কাৰণে কাইলে পৰহি লোক সভা যদি ইলেকশন আমাৰ যিকিটা কন্ডিশনস আছে যিকিটা কন্ডিশনস থাকে বা যিকিটা কন্ডিশনস লাগে এজন পার্টিকুলার ক্যান্ডিডেটক লোকসভাৰ ইলেকশনটো জিকিবলে সেই কাৰণে তেখেতু এলিজিবল হ'ব লাগিব okay so this is some of the basic conditions which is required for someone to become the president of this country তাৰপিছত কৈছে a person shall not be eligible for election as the president if he holds any office of profit code government of India government of any state any local or other authority subject to the control of any of the state governments মানে যেটুক আমি local self government বুলি কও বা কালি পৰহি any of the governments মানে কিছুমান government of India আন্ডাৰত PSUs আছে public sector enterprises তো এও হ'ব নোৱাৰে তো এইবিলাক বস্তু আমি ইয়াতে দেখি আছো যে this certain conditions needs to be met for a person who should not hold all these particular positions so as to become the president of India ঠিক আছে বুজিলো তাৰপিছত আমি আহো conditions of the president's office article 59 okay এই article বিলাক মনত ৰাখিবা মই এনে দিয়া নাই article বিলাক very important articles in relation to the president of this country the president shall not be a member of either house of the parliament or any of the other house of the legislature of any state ইয়াতে member হ'ব তেখেতে নোৱাৰে না MLA হ'ব পাৰে না তেখেতে এজন MP হ'ব পাৰে কোনো নোৱাৰে ঠিক আছে the president shall not hold any other office of profit যেটো আমি আদলে পঢ়িলো the president shall be authorized to the use of his official residence without rent যেটো আমি কৈ আছো কি বুলি official residence राष्ट्रपति भवन ঠিক আছে the emoluments and allowance to the president cannot be diminished or reduced during his term of office যদি তেখেত হুমালে যদি ফিক্স হল যে এখিনি বস্তু পাবো এখিনি বস্তু allowances পাবো এখিনি বস্তু emoluments হিচাপে পাবো during his tenure it cannot be reduced okay etu fixed থাকিব লাগিব because it is something related to the first citizen of this country ঠিক আছে তাৰপিছত আমাৰ আহি গল oath and affirmations article 60 আহে every president and every person acting as president before entering to upon his office take oath in the presence of the chief justice of India chief justice of India কত থাকে obviously in the supreme court ত থাকে chief justice of India হয় না নাই তো
This person, that is the President of India, directly takes oath via the Chief Justice of India of the Supreme Court. Bahut important hoy monot rakhiba. Thik ase? Etia ami ahu procedure for the impeachment of the president, that is Article 61. Okay. So, a president can be impeached for violation of the constitution based on charge preferred by either house of the parliament. Ami president of otorwar etai amar karon ase, that is violation of the constitution. Thik ase? Baki kedeba kisumanor ami dekhiso judge bilakor misbehavior, incapacity ebilak ahi jay. But jodi ma presidentor kotha ko tetia hole violation of the constitution is the only statement that has been given in the respective constitution. Etia a violation of the constitution to ki hoy hetu kintu clear cut ke mention nai. Hetu clear cut ke mention nai. Ami okol likhi disu violation of the constitution. Okay, so etur obviously jodi kali porhi kiba ta charge lage tetia hole Rajya Sabha aru Lok Sabha decide kori pelai with a special majority under Article 61 loi pelai subjected to judicial review of the Supreme Court. So judicial review of the Supreme Court will basically finally decide the violation of the constitution hoise na nai. Jodi by chance Lok Sabha ba Rajya Sabha pasu kori diye under the judicial review power of the Supreme Court, tekhetokole etuk null and void kori dibo pare. Hetu karone azir dinot jodi moi ko that the President of India, okay, is a very hard post to get removed. Okay, even if I am terming with something like the Chief Justice of India or the other senior most judges of the Supreme Court or the High Court. ठीक है से? No such charges shall be preferred unless such charges contained in resolution has been moved after at least 14 days notice in writing. Okay, so I already kolu je 14 days prior notice ta kak dibo lagibo? Amar president of dibo lagibo. Such resolution must be signed by not less than 1/4 of the total members of the house. Mane juntu house ote pass hoy he house ot at least 1/4 members e a resolution khon accept koribo lagibo, sign koribo lagibo. Tetia hai discussion arambho hobo. Jodi 1/4 members na pai, that means yate kono discussion arambhoi nohoy. So supposedly moi jodi ko je amar jodi 400 ta member ase eta particular house ot, to yar 1/4 kiman hobo? Yar 1/4 will be 100. Mane 100 jon manhe sign koribo lagibo, tetia he ami resolution to start koribo parim against the president on the basis of violation of constitution. Tar pisot he debate and discussion hobo. Jodi bole nai napale bole 99 ta pale tetia hole ki hobo? Dismiss hobo, tate gusi jabo, tate ses. Kuno debate and discussion yata arambho nohobo. Thik ase? Such resolution has been passed by a majority of not less than 2/3 of the total membership of the house. Jitu moi Article 61 or under ot koisilu in special majority. Thik ase? Special majority under Article 61 basically in relation to the impeachment of the president. Zot amak lage majority of not less than 2/3 of the total membership of the house. Yate present and voting or concept to kintu nahe. Yat moi ki koisu? Total membership of the house. Very important monot rakhiba. When a charge has been preferred by either house of the parliament, the other houses shall investigate the charges. Etia judi yate kibata either house of the parliament or judi yate case to soli ase ba discussion to soli ase, ikhon house e kintu yate investigate kori thakibo je jitu charge start hoise he charge to really hosa hoy ne nohoy. Okay, that is the fundamental of this particular post. The president shall have the right to appear and represent it at such investigation. Already ma kolu kotha. The house investigating the charges when pass the resolution by a 2/3 majority and sustain the charges, it results in removing the president from his office from the date of passing the resolution. Yat aku kintu presidential accent ole na jay kintu. Hetu bhul nokoriba. Yat aku house or pora presidential accent ole na jay. Karon yate mainly removal kak kora goi ase president ok. To president to accent eneo nijibo nijor pocket veto kori thoi dibo pare. Hoy na nai? To hetu karone yate judi by chance a Article 61 or under jodi special majority pai goise, tetia hole dukhon house or pora jodi pass hoi jay, jun dinakhon second house ot pass hobo, he dinakhonor pora president terms to be impeached. ঠিক আছে? এটু পিছৰ কথা যে জুডিশিয়াল ৰিভিউ গোল, জুডিশিয়াল ৰিভিউ জুডিশিয়াৰি আপহোল্ড কৰিলে নকৰিলে এটু পিছৰ কথা, বাট সেই দিনাখনৰ পৰা প্ৰেসিডেন্ট টেন্ডস টু বি ইমপিচড. বুজিলো বস্তুটো? অল ৰাইট এজ অফ নাও সবে ইয়েস কৈ দিয়া যদি সবে বুজিছা ভালকে.
Okay, বঢ়িয়া বঢ়িয়া একদম মজা should not hold office of profit মানে something from where he is earning তেখেত কবাৰ গভৰ্ণমেণ্ট সাৰ্ভেন্ট হ'ব পাৰে বা তেখেতে কিবা ইন্ডাষ্ট্ৰি চলাই থাকিব পাৰে তেখেত কোবা পিএসইউৰ চেয়াৰম্যান হ'ব পাৰে হয় নাই কিবা এটা তেখেতে বিজনেছ কৰি আছে য'ত তেখেতে প্ৰফিট পাই আছে হেতুকে আমি অফিস অফ প্ৰফিট বুলি কওঁ ওকে তাৰ পিছত প্ৰেসিডেন্ট has the no right to vote in parliament sessions or time no president does not has got the right to vote ঠিক আছে president may be a part of the respective houses okay but he is not a member of the parliament there is a difference between these two president is an integral part of the parliament but he is not a member of the parliament ঠিক আছে সেই বস্তুটো মনত ৰাখিবা okay easy exam আহিম এই কথাটোলে যে ইউটি 3 খনে কিয় নকৰে ওকে ওকে ফাইন এতিয়ালৈকে ঠিক আছে অল গুড বঢ়িয়া ওকে সোৱা আমি কৈছিলো যে যদি মই আমি ইলেকশন প্ৰসেছটোৰ কথা কৈছিলো সোৱা ইলেক্টৰেল কলেজত কি মানুহ আছিল ইলেক্টেড মেম্বাৰ্স অফ পাৰ্লিমেন্ট of both Lok Sabha plus Rajya Sabha. Tar upor elected MLAs, okay, elected MLAs of the State Legislative Assembly. Or tar upor elected MLAs, okay, elected MLAs of UTs having Legislative Assembly. এই তিনটা মিলি পেলাই কি হৈ যায় ইলেক্টৰেল কলেজ ঠিক আছে এইখিনি টেক্স পাৰ্ট ইন দা ইলেকশন ঠিক আছে বাট when I come towards impeachment or removal process here only the MPs of parliament takes part MPs of parliament takes part ঠিক আছে ইয়াত বাহিৰা কোনো নকৰে কিন্তু সোৱা আমি দেখিছিলো যে ইয়াতে এমএলএজৰ ৰোল আছিল কোট ইলেকশনত বাট ৰিমুভেলত কোনো এমএলএজৰ ৰোল নাই বি ইট ইলেক্টেড অৰ বি ইট সিলেক্টেড বাট ইয়াতে কাৰ ৰোল আহি যায় এমপিজ অফ দা পাৰ্লিমেন্ট মেম্বাৰ্স অফ দা পাৰ্লিমেন্ট যেটা মই মেম্বাৰ্স অফ দা পাৰ্লিমেন্ট বুলি কওঁ তেতিয়া হলে তাতে ইলেক্টেড প্লাস সিলেক্টেড দুজন আহি যাব আজিৰ দিনত আমি ইলেক্টেড plus selected বুলি কলে that is basically nominated a nominated members আজিৰ দিনত 2020 ৰ পিছত আমি অকল লোকসভাত nominated members অকল ৰাজ্যসভাত দেখাম ওকে কেজন দেখাও 12 জন দেখো আগতে লোকসভাটো দুজন আছিল এংলো ইন্ডিয়ানস বুলি কৈছিল বাট আজিৰ দিনত এংলো ইন্ডিয়ানসৰ কোনো সিট নাই that has been totally removed or repealed আজিৰ দিনত nominated মকত দেখাব অকল ৰাজ্যসভাত কেজন 12 জন তো এতিয়া এই 12 জন plus all other MPs who are elected or nominated everyone will basically come under the impeachment process etu constitutional likhi goise hetu kane mo koi asu that during the time of election this particular people takes part but during the time of removal only the MPs of the Indian parliament both from Lok Sabha and Rajya Sabha be it selected or nominated elected or nominated they takes part in the election in the removal process okay বুজিলো এখিনি লগে সবে কোনবা খুদিছিলে মোক okay value of votes are dependent on the respective population ঠিক আছে যদি হে states খনৰ population বেছি then at some point of time the value of votes will also increase okay বুজি পালো তাৰপিছত আহো আমি time of holding elections to fill vacancy in the office of the president ক'ত আহি গল article 62 under আহি গল it states that an election to fill the vacancies must be fulfilled before the expiration of the term of the office of the president আজি যদি 5 বছৰ এজন প্ৰেসিডেন্ট আছে আমি দেখিছো যে প্ৰেসিডেন্টৰ আৰু এমাহৰ ভিতৰত টেনিয়ৰ শেষ হ'ব আছে
তো তেতিয়া হলে আমি আগতে এজন প্ৰেসিডেন্ট ইলেক্ট কৰি পেলাই থৈ দিব লাগিব because you cannot leave aside the presidential position vacant. তো এই কথাটোকে ইয়াত কোৱা গল under article 62. So therefore an election to fill the vacancies occurring due to death, resignation or removal of the president must be done as soon as possible. The election must be conducted within 6 months from the date of the occurrence of the vacancy. ঠিক আছে? তো supposedly মই হেতুৱে কলো যে আমি আমাৰ দেখিছো যে জুলাইত ভেকেন্ট হৈ আছে। তো এই কামটো আমি কি কৰিব লাগিব জানুৱাৰীতে নিপটাই থৈ দিব লাগিব। ওকে, জানুৱাৰীত আমি ইলেক্ট সিলেক্ট কৰি পেলাই থৈ দিব লাগিব যাতে during the time of the expiration of the term আমি লগালগ আৰু এজন প্ৰেসিডেন্ট নতুন প্ৰেসিডেন্টজন আমি পাই যাও। তো এই বস্তুটো আমাৰ কোড লিখা আছে 62 ত লিখা আছে। এতিয়া আমি আহি যাও পাৱাৰস অফ দা প্ৰেসিডেন্টলে। ঠিক আছে, আমি আহি যাও কিহত পাৱাৰস অফ দা প্ৰেসিডেন্ট। Okay, powers of the president of the home. So, the first power of the president is mentioned under Article 53. See, that all the executive powers of the union will be vested in the president of India. President shall be the supreme commander of the all armed forces of the state. Jodi moi kau je amar armed forces buli kole amar keta ase. We have got 3 armed forces of India. Armed forces of India buli kole we have got the Indian Army, we have got the Indian Navy and we have got the Indian Air Force. So amar ta 3ta armed forces ase. Okay, amar ta 3ta armed forces ase. ঠিক আছে? তো এতিয়া Indian Army হৈ গল বা Indian Navy হৈ গল, Indian Air Force হৈ গল. They looks after the airspace of our country. They look after the coastline, okay, or the sea of our country, and they share or they directly protects us from any form of external threats coming out from the land boundaries. ঠিক আছে? তো আজিৰ দিনত আমাৰ সবতকে বেছিকে থ্ৰেট কৰ পৰা আহা যায়? সবতকে আৰ্মি বা ল্যান্ডৰ পৰা আহা যায় আৰু হেতু কাৰণে আমি কব পাৰো যে আজিৰ দিনত আমাৰ ইন্ডিয়ান আৰ্মি কিয় ইমান ষ্ট্ৰং হয়। ঠিক আছে? তো এতিয়া ইয়াতে যেতিয়া মই এক্সিকিউটিভ পাৱাৰস বুলি কওঁ, ওকে, মই যেতিয়া এক্সিকিউটিভ পাৱাৰস বুলি কওঁ তেতিয়া মানে কি বুঝো? এক্সিকিউটিভ পাৱাৰস বহুত ধৰণৰ আছে। এতিয়া কাবাক যদি এতিয়া যেনেকে সুপ্ৰিম কমান্ডাৰ অফ দা আৰ্ম ফোর্সেস, the army or the armed forces is there to implement. তেখেতে কলে ইমপ্লিমেন্টেশন কৰে, হয় না নকৰে? জিয়া পলিসি গভর্নমেন্টে বনায়, জি পলিসি লেজিসলেচাৰৰ পৰা পাস হয়, they directly simply implement, হয় না নাই? So at certain stage of time we can basically say that president directly appoints the army chief, president appoints the naval chief, president appoints the air force chief. আৰু তাৰ ওপৰত যিমানখিনি আমাৰ ৰেসপেক্টিভ এক্সিকিউটিভ পোষ্ট হয় বা কনস্টিটিউশনাল পোষ্ট হয়, supposedly CAG, Controller and Auditor General, Election Commissioners, okay, UPSC Chairman, এই বিলাক যিখিনি এক্সিকিউটিভ পোষ্ট হয় কোনে এপইন্ট কৰি আছে? The President of India. তো এইখিনি আমি তেখেতৰ কি দেখা পাওঁ? এক্সিকিউটিভ পাৱাৰস দেখা পাওঁ। ঠিক আছে? তাৰ পিছত তেখেতৰ আহে কি? লেজিসলেটিভ পাৱাৰস। এটো ক'ত আছে? এটো আছে আৰ্টিকল 79 ৰ আন্ডাৰত। So the president is a part of the parliament along with the Lok Sabha and the Rajya Sabha. So article 85 ৰ আন্ডাৰত আমি দেখিছো that the president may from time to time summon, prorogue of the house or either house or dissolve the house of the people. Okay, summon মানে কি? মাতি আনা। এটা supposedly if tomorrow I will say that I am summoning someone, মই যদি specific কাবাৰ এটা নাম লৈ পেলাই কওঁ যে tomorrow I am summoning you, you need to be present on this place at this particular date. তো মানে কি? মই তোমাক মাতিছো কিবা এটা কামত, হয় না নাই? সামন কৰিছো। তাৰপিছত কৈছে prorogue of the house মানে হাউস টু ভাঙি দিয়া, ওকে, prorogation of a session এনেকুৱা টাইপৰ। and dissolve মানে একেবাৰে নোহোৱা কৰি দিয়া, ওকে, হাউস টু টোটালি ডিসলভ কৰি দিয়া। ঠিক আছে? তাৰপিছত আৰ্টিকল 86 আহিলে, president may address both houses of the parliament and can send messages. কাইলে পৰহি president though not be a member of the parliament, he can address both the Lok Sabha as well as the Rajya Sabha. আৰু এটো তেখেতক constitutionally power দিয়া গৈছে। Article 111 আছে, president shall either give assent to bills which then become law or withhold assent or return the bill for reconsideration. ঠিক আছে? তো এইবিলাক বস্তু আমাৰ কোড লিখা আছে under article 111 and this can be referred to as some of the legislative powers that we can see under the ambit of the president. তাৰ লগত আৰু এটো কি আছে লাষ্টত?
এটু আছে অর্ডিনেন্স মেকিং পাৱাৰ এটু আছে অর্ডিনেন্স মেকিং পাৱাৰ আৰ্টিকল 123 ওকে এতিয়া গভৰ্ণৰৰ কাৰণে এটু আকৌ আৰ্টিকলটো উল্টা হৈ যায় 213 এটু গভৰ্ণৰৰ কাৰণে but article 123 is basically for the president's ordinance power promulgates ordinances when parliament is not in session having the same force and effect as laws passed by the parliament to আজি কিবা এটা দৰকাৰী হল আমি দেখিছো যে পাৰ্লিমেন্ট সুন সেশনত নাই ৰাজ্যসভা অকলে আছে বাট লোকসভা নাই সেশনত কাৰণ আমি জানো যে লোকসভা তিনটা সেশনৰ কাৰণে আমি পোৱা যায় এটা হল বাজেট এটা হল মনসুন আৰু এটা হল উইন্টাৰ আৰু ইন শৰ্ট আমি কি বুলি কৈ আছো BMW প্ৰথমতে বাজেট সেশন আহে তাৰ পিছত মনসুন সেশন আহে ঠিক আছে আৰু লাষ্টত আহে কি উইন্টাৰ সেশন এতিয়া লাহেকে উইন্টাৰ সেশন আৰম্ভ হ'ব ওকে তো এতিয়া বাজেট হৈ গল বা মনসুন হৈ গল বা উইন্টাৰ হৈ গল ঠিক আছে তো এই তিনটা সেশন আমি দেখা পাইছো আৰু সবতকে লংগেস্ট সেশন কোনটো হয় বাজেট সেশনটো হয় এটো সবতকে লংগেস্ট সেশন ঠিক আছে তো এনেকে যদি কালি পৰহি দেখিছো যে এই হাউসটো বেসিক্যালি লোকসভা সেশনত নাই আৰু আজি এটা ইমিডিয়েটলি আমি এটা বিল পাস কৰিব লাগে and to also needs to be approved by the president তো প্ৰেসিডেন্টৰ হাতত এনেকুৱা এটা পাৱাৰ আছে যত পাৰ্লিমেন্টত বস্তুটো ডিসকাস নকৰাকে গভৰ্ণমেন্টে হেখন এখন এক্ট লৈ আহিব পাৰে with the assent of the president which is valid for 6 months কাৰণ আমি জানো যে লোকসভা meets with an interval of 6 months মানে between the sessions of the parliament there should be a gap of at least 6 months ঠিক আছে তো এটো কাৰণে আমি 6 monthsৰ ভিতৰত আমি এই পাৰ্টিকুলাৰ অৰ্ডিনেন্স খন লোকসভা বা ৰাজ্যসভা দুখনতে পাস কৰি পেলাই আমি ভালকে এক্ট হিচাপে আকো লৈ আহিব পাৰিম but until that time if we need that particular act very urgently we need to go ahead with the power which is known as the ordinance making power of the president under article 123 আৰু যদি গভৰ্ণৰৰ কনটেক্সটত কও এই বস্তুটো ষ্টেটত আহি যায় under article 213 when the state legislative assembly is not in session বুজি পালো এখিনি লকে okay ordinance বুলি কলে আমি কি বুজি পাও এটো এটা টেম্পৰাৰী ল হয় okay টেম্পৰাৰী ল হয় যেতিয়া আমি চোৱা ৰাজ্যসভা আৰু লোকসভা এটো কি হয় এটো এটা পার্মানেন্ট হাউস হয় না আৰু পার্মানেন্ট মানে কি এটো সদায় সেশনত থাকে but Lok Sabha is what it's a temporary house আৰু এটো সদায় সেশনত না থাকে কেতে কেতে সেশনত থাকে there are 3 times when they meet BMW budget monsoon and winter and amongst this we know this is the longest session jot amar even budget khonu place kora jay ঠিক আছে এতিয়া আমি দেখিছো যে supposedly budget session হৈ গল আৰু আমি জানো যে between this two there should be a 6 months interval এটোৰ মাজতো 6 months interval টা থাকিব লাগে তো এতিয়া supposedly এই mean time ত আমাৰ কিবাটা এনেকুৱা necessity হল যে আমি এখন বিল আনি এখনক এক্ট হিচাপে আনিব লাগে so that to frame laws within the country immediately লাগে ঠিক আছে এখন আমি immediately implement কৰিব লাগে and that is across India so tetia ki hobo tetia government a president under article 123 power to use kore ঠিক আছে আৰু use কৰি কি কৰে
use কৰি এই বিলখন এক্ট হিচাপে বনাই দিয়ে with his assent and এই এক্টখন যেনেকে ordinance making দি বনালে it would have the same impact as like an act which has been passed by both the houses of the parliament after a thorough debate and discussion. ঠিক আছে এটো সেম ইম্প্যাক্টফুল হ'ব একো ডিফারেন্স নহয় বাট এই অর্ডিন্যান্সখন কিমান দিনলৈ ভ্যালিড থাকিব only for a period of 6 months until and unless this Lok Sabha comes back into session. ঠিক আছে এতিয়া supposedly within this particular 6 months এতিয়া আহিলে supposedly monsoon session আৰম্ভ হল ইয়াতে debate and discussions হল but এই particular bill খনৰ কোনো solution নোলাল বা বিলখন পাস নহল ঠিক আছে আকু ৰৈ গল তো এতিয়া এই অর্ডিন্যান্স খন যিখন পাস কৰিছিলে এখন নাল এন্ড ভয়েড হৈ যাব গভর্নমেন্টে আকু 123 ইউজ কৰি প্ৰেসিডেন্টৰ পৰা সাইন লৈ আকু অর্ডিন্যান্স ইস্যু কৰিব লাগিব যিখন আকু সমাহলে ভ্যালিড থাকিব আকু সমাহৰ পিছত যেতিয়া উইন্টাৰ সেশন আহিব তেতিয়া হেখন বিল আকু টাস পাস কৰাব লাগিব উইথ আ স্পেসিফিক মেজৰিটি যদি বাই চান্স পাস হলটো হৈ গল এক হিচাপে বনি যাব প্ৰেসিডেন্ট ইলেকশনৰ পিছত যদি নাই হোৱা তেতিয়া হলে আকু নাল এন্ড ভয়েড হৈ পেলে আকু গভর্নমেন্টে কি কৰে প্ৰেসিডেন্টৰ পৰা অর্ডিন্যান্স মেকিং পাৱাৰ ইউজ কৰি প্লে এসেন্ট লৈ হেখন আৰু সমাহৰ কাৰণে এক্সটেন্ড কৰি পেলাই সো এটুকে মই কৈ আছো অর্ডিন্যান্স মেকিং পাৱাৰ অফ দা প্ৰেসিডেন্ট যেটো আন্ডাৰ আৰ্টিকল 123 প্ৰেসিডেন্টৰ আছে in the union parliament আৰু 213 গভৰ্ণৰৰ আছে in the state legislative assembly এতিয়া বুজি পালা নাই সবে মোক yes বুলি কোৱা ওকে ঠিক আছে বঢ়িয়া কেইটামান কোৱেশ্চন আছে মই বুজাই দিও যদি কেতিয়াবা ডিসএগ্রিমেন্ট হয় তেতিয়া জয়েন্ট সিটিং অকল অর্ডিনারি বিল লৈ হ'ব জয়েন্ট সিটিং আমি পাৰো অকল অর্ডিনারি বিলখন লৈ পেলাই ওকে তাৰ বাহিৰে আমাৰ কোনো ধৰণৰ বিলত জয়েন্ট সিটিংৰ কন্ডিশন নাই আন্ডাৰস্টুড তাৰ পিছত can ordinance be promulgated when only one house is not in session ordinance are always proclaimed or it is basically promulgated when only one house is not in session যদি দুখন হাউস আছে তেতিয়া অর্ডিন্যান্সৰ দৰকাৰ কি হ'ব দুখন হাউসে দুবাৰকে ডিসকাস কৰি লব কোনো প্ৰবলেম নাই তো এখন এটা সেশন নাই কাৰণে প্ৰেসিডেন্টক এই পাৱাৰটো দিয়া গৈছে টু মিট সাম আনডিউ ইমাৰ্জেন্সি অৰ আনডিউ সাৰ্কামস্টান্সেস ওকে maximum validity of ordinance is 6 months okay 6 months so 6 weeks to etu karone dia ase we have to know at least that ami jetia 6 months hoi jay 6 months so eta house eta sessionor pra itu sessionole amar 6 months lage hoy na nai 6 months of the duration thake to eta ami extension di thoi disu 6 months aru 6 weeks or jate ami eta time duration ba time frame or bhitorot আমি এই অর্ডিন্যান্স খনৰ ডিসার্ট এন্ড ডিসকাশনস কৰি পেলাই হে হাউস টোৰ পৰা পাস কৰিব পাৰো ওকে তো এই বস্তুটো ইম্পৰ্টেন্ট হয় ঠিক আছে আৰু যদি এই 6 মান্থছৰ ভিতৰত যদি বাই চান্স ৰাজ্য সভাই এই বিলখন পাস কৰি থৈ দিয়ে তেতিয়া হলে আৰু এটা আমাৰ সুবিধা হৈ যায় so that after only 6 months we can directly go and implement the respective act which would be signed by the respective president and would be framed as a law within our country ঠিক আছে cleared civil service means this year very congratulations to Lakshya okay a big shout out to you please specify your good name যদি নামটো কব পাৰা কোৱা ভাল লাগিব মই তোমাক এটা ডাইৰেক্ট shout out দি দিম from our CSAP team and to the entire YouTube family okay and মোৰ ফালৰ পাটো many congratulations সদায় আশীৰ্বাদ থাকিব কিবা যদি if any amount of time jodi help lage feel free to contact CSAP IAS Academy and feel free to reach out to me for any interview guidance okay
ওকে চলো কন্টিনিউ তাৰপিছত আহি যায় আমাৰ কি পাৰ্ডনিং পাৱাৰ্স অফ দা প্ৰেসিডেন্ট এটো আমাৰ আহি যায় কোড আৰ্টিকল 72 আন্ডাৰত It gives the President of India the power to grant pardons, remit or commute sentences, grant respites or remissions or punishment, or reply the sentence of any person. Okay. So, etia kenuka dhoroner offenses ahe yate? The punishment is by a court martial. Okay. Court martial generally armed forces hoy. So, a power to car osor thake, president osor thake because president is the chief commander of the armed forces. The sentence involves capital punishment, that is the death sentence. The conviction is for offenses under union law. So, a case of ami ki dekhisu the president has got the powers of pardoning. So, egita amar pardoning powers ase, that is the 5 pardoning powers of the president of India. First to pohisa ami ki hoy pardon mane ki hoy removes both the sentence and the convictions, absolving the convict from all punishments and disqualifications. Eto supposedly jodi death penalty eta hoy asile okay aru jodi tekhetok pardon kora goise tetia hole he will be free from death penalty aru a death penalty should not aru jitu pardoning power of the president hoy it is not considered under judicial review etu judicial review koribo noare it is basically the decisions made by the president is immune from any judicial interference ঠিক আছে তাৰছত আহি গল commutation ইয়াতে কি কৈছে substitute one form of punishment for a lighter one supposedly kabak jodi dise rigorous imprisonment ba life term rigorous imprisonment ঠিক আছে life term rigorous imprisonment to etut ki hoy ase substituting one form of punishment for a lighter one mane rigorous nidi pelai tekhetok ki kori dibo life term kori dibo ঠিক আছে rigorous koribo rigorous mane ki কাম সাম koribo lage পাথৰ কাটিব লাগে বস্তু বনাব লাগে খেতি কৰিব লাগে এবিলাক rigorous imprisonment হয় ঠিক আছে তো এই rigorous টু কাটি পেলাই তেখেতক অকল লাইফ টাইমৰ কাৰণে দি দিব হেতুক আমি কি কৈছো কমিউটেশন তাৰপিছত আহিলে remission ঠিক আছে reduces the period of a sentence without changing its nature তো কাবাক বুলে 15 বছৰ জেল দিছে ওকে বা supposedly 20 বছৰ জেল দিছে তো হি এপিল কৰিব পাৰে এপিল কৰাৰ লগে লগে কি হৈ যাব reduces the period মানে 20 বছৰৰ জায়গাত 15 বছৰ কৰি পেলাব okay without changing its nature মানে ইয়াত যদি কৈছে যে rigorous imprisonment of 20 years তো ইয়াতে কি কৰিব rigorous imprisonment to 15 years just period to change কৰি দিব 20 ৰ পৰা 15 কৰি দিব বা 15 যদি দিছে 15 ৰ পৰা 10 কৰি দিব but character to একে থাকিব that is rigorous imprisonment ঠিক আছে তাৰছত আহি গল respite awards a lesser sentence due to special circumstances like physical disability or pregnancy তো কোনোবা যদি pregnant lady হয় বা তেখেত physically handicapped okay বা PWD কোটাৰ পৰা আহে তেতিয়া হলে at some point of time আমি দেখিম যে এই circumstances ত তেখেতৰ যেটো sentence দিয়া গৈছে হেতু আমি কমাই দিব পাৰো ঠিক আছে হেতুক আমি কি বুলি কৈছো respite আৰু লাষ্টত আছে reprieve এটো যেটো মেইন সেন্টেন্স দিয়া যায় মেইনলি ডেথ পেনাল্টি লগতে থাকে ইয়াক কেদিন মানৰ কাৰণে হোল্ড কৰি দিয়ে যাতে তেখেতে বেলেগ নিজৰ সেন্টেন্স টুৰ এগেইনষ্টত কিবা কেটেমান তেখেতে কাম কৰিব পাৰে বা তেখেতক এটা অপৰচুনিটি দিয়ে টু ডাইৰেক্টলি গো থ্ৰু his or her investigations again okay তো ইয়াতে কৈছে temporarily staying the execution of a sentence to allow time to seek pardon or commutation ঠিক আছে আইদাৰ পাৰ্ডনিং লাগিব পাৰে নহলে কমিউটেশন কৰিব পাৰে মানে তেখেতৰ যেটো পানিশমেন্ট হেতু চেঞ্জ কৰিবলে তেখেতক ইয়াতে এটা অপচন দিয়া যায় তো হেতুকে আমি কি বুলি কৈছো ৰেপ্ৰাই তো এটো আমাৰ গুটেখিনি আহি যায় আন্ডাৰ আৰ্টিকল 72 ওকে ইয়াতে গভৰ্ণৰৰো আহে আন্ডাৰ আৰ্টিকল 161 ঠিক আছে বাট গভৰ্ণৰৰ ইয়াতে কি থাকে ডেথ পেনাল্টি লৈ তেখেতে একো ক'ব নোৱাৰে ডেথ পেনাল্টিৰ কামটো কাৰ হয় অকল প্ৰেসিডেন্ট can only remove the death penalty তো ইয়াতে ইউনিয়ন লস বিলাকৰ কথা আহে বাট গভৰ্ণৰে কিহত পাৰে ষ্টেট লস বিলাকৰ ভিতৰত পাৰে ঠিক আছে আৰু তেখেতৰ ডেথ পেনাল্টি মাফ কৰি দিয়াৰ পাৱাৰটো নাই আৰু এটা কি পাৱাৰ নাই he does not have got any power in relation to court martial কাৰণ court martial হয় armed forces আৰু armed forces is basically a union subject বুজি পালো এখিনি বুজি পালো গুটে কিটা
ভাল লাগিছে সবে সবে কৈ দিয়া বঢ়িয়া লাগিছে নাই অল গুড কোর্ট মার্শালত প্রেসিডেন্টৰ পাৱাৰ থাকে অবভিয়াসলি গভর্নৰৰ নাথাকে চলো ঠিক আছে কামিং টু দ্য নেক্সট ইয়াত চোৱা মই এই কথাটোকে কৈ আছিলো 161 গভর্নৰৰ ঠিক আছে তাৰপিছত আমাৰ কি পাৱাৰ আহে ইমার্জেন্সি পাৱাৰ আহে The Constitution of India grants President 3 kinds of emergency powers and they are as follows. First key power hai Article 352 under National Emergency Power to tekhetor hatot ase. Okay, National Emergency. President may impose President's rule in a state if the state government is unable to function according to the provisions of the Constitution, Article 356. The President may declare a financial emergency if the financial stability or credit of India is threatened, Article 360. আজিলকে আমাৰ যদি ন্যাশনাল ইমার্জেন্সি কথা কবলে যাও প্রেসিডেন্টে আজিলকে তিনিবাৰ আমাৰ ইমার্জেন্সি ডিক্লেয়ার কৰিছে দুবাৰ এক্সটার্নাল ইমার্জেন্সি আৰু এবাৰ ইন্টারনাল ইমার্জেন্সি ঠিক আছে এবাৰ আছিল ডিউরিং দা টাইম অফ 1962 which lasted till until 1967 ঠিক আছে এবাৰ এক্সটার্নাল ইমার্জেন্সি 1971 ত দিছিল ডিউরিং দা ইন্ডো পাকিস্তান ওয়ার আৰু এবাৰ ইন্টারনাল ইমার্জেন্সি দিছে from 1975 to 1977 during the era of Srimati Indira Gandhi ji ঠিক আছে তো হেতু কাৰণে আমি কৈছো যে president has got three kinds of power এটা national emergency আমি তিনিটা লিখিছো ঠিক আছে আৰু এটো পাৱাৰ কৰ পৰা পাই আছে article 352 পৰা পাই আছে either external aggression হবলে or it can be said to be an armed rebellion which is basically said to be internal তাৰপিছত 356 ৰ আন্ডাৰত president's rule or you can say state emergency etu ketia lage etu jetia lage jetia the constitutional mechanism of a respective state breaks down mane council of ministers headed by the chief minister is not in majority and therefore they resign tetia president's rule to lagi jay thik ase to etu amar ahi gol president's rule aru last ta ahe 360 etu president's rule to lagiye thake jetia te jotute lagi thake kiman ta lagise ajiloke thik nai okomote sage kebar lagise thik nai tar pisot jodi moi 360 কথা কও এটু আজিলকে লাগা নাই ওকে ফাইনান্সিয়াল ইমার্জেন্সি আমাৰ কেতিয়াও হোৱা নাছিলে এবাৰ সিচুৱেশন আহি যে 90s অৰ টাইমত যেটা সিচুৱেশন আহিছিলে তেনেকুৱা বাট লগাব লগিয়া নহল ওকে আমি যেতিয়া এলপিজি ৰিফৰ্মস টু কৰি দিলো তেতিয়া আৱাৰ ইকোনমি ওয়াজ ব্যাক টু ট্র্যাক আৰু তেতিয়া আমি অলপ ৰক্ষা কৰিলো ওকে বাট আজিলকে যদি মই কবলৈ যাও ফাইনান্সিয়াল ইমার্জেন্সি আমাৰ কেতিয়াও লাগা নাই আৰু মই এটু বিচাৰিম যে কেতিয়াও এটু বস্তু নালাগক ইণ্ডিয়াৰ ওপৰত ঠিক আছে কাৰণ এটুত কন্ডিশনটো বহুত বেয়া হৈ যায় as a country which is referred to as India. Okay, so ekhini amar ki asile emergency powers. Tapsot judicial powers ase ki type of article 143 underot president ki koribo pare power to seek advice of the Supreme Court on legal matter, constitutional matters and matter of public importance. Mane Supreme Court oru etu eta advisory jurisdiction underot pore. Advisory jurisdiction mane Supreme Court President advise koribo pare on matters of legal, constitutional and public importance. But monot rakhiba, this advice is not binding on the President. President may accept or can reject the respective recommendations given by or the advice given by the Supreme Court. Aru eblak sob kar andarat ase Article 143. Monot rakhiba bahut important hoy. কি কৈছা is our country is in a position to draft its own constitution considering their behavior ebilak already ami discuss korilu in the sources of the Indian constitution making of the constitution okay anup so try to look after those videos first okay ebar sai loba tate gudekhini discussion kora ase and you can refer to that particular video okay aru making of the constitution first class tote asile aru hekhini sai pelai you will be clearing your own doubts through that particular video okay
আৰ্ম ৰেবেলিয়ন টাৰ্মটো ইন্দিৰা গান্ধীৰ টাইমত আহিছিল নেকি? নাই, এইটো আমি পিছত আনিছো আফটাৰ দি ৰেসপেক্টিভ এমেণ্ডমেণ্ট which was inserted by the 44th Amendment Act of 1978 তেতিয়া বদলাইছো। তেওঁৰ টাইমত ইন্টাৰনেল ডিস্টাৰবেন্স আছিলে, ঠিক আছে, আগতে ইন্টাৰনেল ডিস্টাৰবেন্স আছিলে, আৰ্ম ৰেবেলিয়নটো আমি 44th Amendment 1978 ৰ ভাগ দি সোমাইছো। ওকে, 356 আৰু 365 ৰ মাজত ডিফাৰেন্স। 365 today is kept outside the provisions of emergency, part 18 ত যিটো emergency আছে আমাৰ তাৰ provisionৰ বাহিৰত হয়, but 365 টো mainly কি হয় যে whenever the state is not running in accordance with the center's command, যেতিয়া state খনে চেণ্টাৰৰ কথা নুশুনা নেমেলাকে বা চেণ্টাৰৰ এগেইনষ্টে গৈ পেলাই কিছুমান কাম কৰি আছে, তেতিয়া হলে আমি তাতে প্ৰেসিডেন্টছ ৰুল লগাব পাৰো। বাট এই 365 টো কিয় আমি ইমাৰ্জেন্সি প্ৰভিজনছৰ বা বাহিৰত থৈছো, নহলে এটোৰ মিসইউজ হল। জুনে পাই টুনে, এটা সাপোজলি সেন্টাৰত যদি এনডিএ আছে বা বিজেপি আছে, কংগ্ৰেছ ৰুল ষ্টেটক জিয়াই থাকিব নিদিব তেখেতসকলে, বা ইট গোজ ভাইসে ভাৰ্সা, ইভেন যদি কংগ্ৰেছ ওপৰত থাকিলেতেন বিজেপি ক'বাত থাকিলেতেন তেতিয়া তাহাঁতক জিয়াই থাকিব নিদিলেতেন। when the state is not directly bothering any of the activities associated with the central government, হেতু কাৰণে আমি অকল কনস্টিটিউশনাল মেচিনাৰী ব্ৰেকডাউন টু that is 356 to a part 18 ৰ আন্ডাৰত থৈ দিছো আন্ডাৰ প্ৰেসিডেন্টছ। ওকে, বুজিলো? ক্লিয়াৰ? ওকে, তাৰপিছত আমাৰ আহে veto power. In legislative terms, veto power refers to authority vested in an individual or entity, usually the executive head like a president or governor, to unilaterally reject or refuse a bill approved by the legislature. This power serves as an essential safeguard against unilateral legislative decisions, allowing the executive to review and potentially decline laws passed by the legislature. It thus functions as a crucial mechanism for maintaining checks and balances between the executive and the legislative branches. তো veto power এনেকুৱা এটা বস্তু য'ত প্ৰেসিডেন্ট বা গভৰ্ণৰৰ এটা ৰেসপেক্টিভ পাৱাৰ থাকে, য'ত তেখেতসকলে এখন বিল ৰিজেক্ট কৰিব পাৰে, এখন বিল হোল্ড কৰিব পাৰে, বা এখন বিল ৰিকনসিডাৰেশনৰ কাৰণে তেখেতসকলে আকৌ বেক টু দ্য লেজিসলেচাৰ পঠাব পাৰে। ঠিক আছে, তো এটুকে আমাৰ veto power বুলি কোৱা গৈছে। আজি আমাৰ ইণ্ডিয়াৰ প্ৰেসিডেন্টৰ ওচৰত তিনটা veto power আছে, absolute veto, suspensive veto, pocket veto, আৰু এটা veto power থাকে যিটোক আমি qualified veto বুলি কওঁ, আৰু এটা veto power থাকে যিটোক আমি qualified veto বুলি কওঁ, বাট এই qualified veto টো আমাৰ ইণ্ডিয়ান প্ৰেসিডেন্টৰ ওচৰত নাই, কিন্তু এটো আমি দেখা পাওঁ ইউএছ প্ৰেসিডেন্টৰ ওচৰত। ওকে, তো এটো আমি ইমান ডিসকাস কৰি লাভ নাই, কাৰণ এটো আমাৰ ইণ্ডিয়াক লৈ সুইটেবল নহয়। আমি ডিসকাস কৰিম absolute veto। ইয়াত কি কোৱা আছে? It means withholding assent to the bill passed by the legislature. মানে লেজিসলেচাৰে যদি কিবা এখন বিল পাস কৰে, সেই বিলখনক withhold assent কৰিব পাৰে কোনে? প্ৰেসিডেন্টে, আৰু প্ৰেসিডেন্টে সেই বিলখন আকৌ কি কৰিব পাৰে? Obviously it can send back to the respective legislature, ঠিক আছে, আকৌ respective legislature লে পঠাব পাৰে। তাৰপিছত আমাৰ আহে suspensive veto. It can be overridden by the legislature with an ordinary majority. ওকে, মানে প্ৰেসিডেন্টে সাইন টু নকৰে আৰু কেদিনমানলে সাসপেন্ড কৰি ৰাখে, ঠিক আছে, বাট এই সাসপেনশন টু ওভাৰৰাইড কৰিব পাৰে with a ordinary majority, mainly a simple majority within the respective ambit of the parliament. Last ahe pocket veto. It means taking no action of the bill passed by the legislature. এটো মই ক'ব পাৰো প্ৰেসিডেন্টৰ এটা আল্টিমেট পাৱাৰ হয়, য'ত কোনো কোৱেশ্চন কৰিব নোৱাৰে প্ৰেসিডেন্টক। প্ৰেসিডেন্টে ধুনিয়াকে ল'ব, পকেটত ভৰাব, কোনো কোৱেশ্চন কৰিব নোৱাৰে যে আপুনি বিলখন কৰিলে কি, ঠিক আছে। that is the ultimate power given by the constitution to the respective president. এই দুটাতে আমি কি দেখা পাই আছো যে এটা মেজৰিটি লৈ পেলাই, বা সাপোজলি যদি ৰিকনসিডাৰেশনৰ কাৰণে পঠাইছিলে, ৰিকনসিডাৰেশনৰ পৰা আকৌ প্ৰেসিডেন্টলৈ গুছি আহিলে, তেতিয়া হলে প্ৰেসিডেন্টে ৰিজেক্ট কৰিব নোৱাৰে। প্ৰেসিডেন্ট needs to sign that particular bill. ওকে, এইখনত কি হৈ যায়? এইখনত with a respective overall ordinary majority তেওঁৰ যেটো সাইন কৰিবলৈ তেওঁ বাধা দিছিলে, বা তেওঁ সাইন কৰিবলৈ যেটো নকৰিছিলে, হেতুক ওভাৰৰাইড কৰি পেলাই তেখেতৰ পৰা সাইনটো লৈ গুছি যাব পাৰে। বাট এক্সপ্লিসিটলি ইয়াতে আমি কি দেখিছো যে কোনো তেনেকুৱা মেজৰিটি বা কোনো তেনেকুৱা ৰিকুৱেষ্টত প্ৰেসিডেন্টে গুৰুত্ব নিদিয়ে, আৰু প্ৰেসিডেন্টে সেই বিলখন পকেট ভেটো হিচাপে ৰাখি থব পাৰে। সো এটো আমি তিনটা ভেটো পাৱাৰ দেখিছো কাৰ? ইন ৰেসপেক্টিভ টু দি প্ৰেসিডেন্ট। ওকে, ভেটো কেইটা বুজি পালে সবে?
I hope it's clear. Sir, why is the Prime Minister is the head of the executive even though we have a president in our country? I'm not saying that Prime Minister is the head of the executive or something. Head of the executive is the president only. There is a difference between these two. Mo question no. De jure head and de facto head. Who is the nominal head? Nominal head is the president only. Mo to koa nai je president head no hoy boli. I have said executive powers of the president. So nominal head president hoy. But who is the de facto? Mane real head kun hoy? Prime Minister. Okay, but আজি আমি Prime Minister কিয় power to দি থৰিছো? Because we follow a Prime Minister form of government. We don't follow a presidential form of government. যোন দিনাখন মেবি আমাৰ নিচিনা Prime Minister এতিয়া যোনজন Prime Minister আমাৰ আছে তেখেত যদি কালি পৰহি প্ৰেসিডেন্ট হৈ যায় তেতিয়া মেবি তেখেতে প্ৰেসিডেন্সিয়েল পাৱাৰটো ইমপ্লিমেন্ট কৰি লব পাৰিব বাট আজিৰ দিনত আমি কি ফলো কৰি আছো Prime Minister form of government we do not see anyone who is basically a president and being a powerful he is just a nominal head real head is the Prime Minister just because we follow a Prime Minister form of government okay veto এনেকুৱা একো ডিউৰেচন নাই okay veto এনেকুৱা একো ডিউৰেচন নাই okay moving forward constitutional provisions regarding veto power of the president yat sabo para article 111 deals with the president's veto power over a bill passed by the parliament aru 201 deals with the president's veto power and bill passed by the state legislature and which are reserved for the consideration of the president so 111 aru 201 is very important in regards to the veto power of the president of India the president has no veto power in respect of a constitutional amendment bill The 24th Constitutional Amendment Bill Act of 1971 made it obligatory for the president to give his assent to a constitutional amendment bill. ঠিক আছে তো ইয়াতে প্ৰেসিডেন্টৰ অকল অৰ্ডিনাৰি বিলত হে মেইনলি ভেটো পাৱাৰৰ কাম আছে ওকে বা কেতিয়াবা ফাইনান্সিয়েল বিলতো আহি যায় ঠিক আছে ফাইনান্সিয়েল বিল the bill which is not a money bill is referred to as a financial bill ঠিক আছে তো কেতিয়াবা ফাইনান্সিয়েল বিলতো ভেটো ৰাখি দিয়ে বাট ফাইনান্সিয়েল বিলৰ আমাৰ ইমান ক্লজ নাহি মেইনলি আমাৰ কি দেখিছো যে ভেটো পাৱাৰ বিলাক দিয়ে অৰ্ডিনাৰি বিলছ বিলাকত Money bill kyun ni diye? Karan money bill obviously prior recommendation of the president is there. Money bill prior recommendations lage ekhon money bill lay down koribole. ঠিক আছে তো হেতু কারণে ইয়াতে money bill obviously reject কৰাৰ কথাই নাহে যদি reject কৰিবই আছিল প্ৰথমতে reject কৰি দিব ঠিক আছে তো হেতু কাৰণে আমি দেখিছো যে ইয়াতে ordinary bills হে এই কেছটো আহে CA bit to তেখেতসকলে নোৱাৰে and which is mandated by the 24th CAA of 1971 okay Next, we have financial powers of the president. As outlined in Article 60, the primary responsibility of the president is to uphold, safeguard, and defend the constitution. Additionally, the president holds a vital role in the country's financial administration. The president of India maintains the annual statements of the finance before the parliament of the states for union budget. Indian president has the power to appoint the finance commission in order to recommend the dispensation of revenue between the center and the states. So, president under Article 280 every 5 years. কি গঠন কৰে ফাইনান্স কমিশন অফ ইন্ডিয়া which decides the revenue between center and the states ঠিক আছে তো এটো ডাইৰেক্টলি তেখেতৰ ফাইনান্সিয়াল পাৱাৰো আহি যায় so it holds the authority to introduce money bills as outlined under article 110 of the Indian constitution ঠিক আছে কাৰণ money bills মই অলৰেডি কলো যে prior recommendation of the president আহে তো এটো তেখেতৰ কিহৰ আহি যায় ফাইনান্সিয়াল পাৱাৰত আহি যায় ঠিক আছে বুজিলো এখিনলৈকে so this is all with the President of India. ঠিক আছে all good চলো আমি আহো ভাইস প্রেসিডেন্টলে আর্টিকেল 63 লিখা আছে কি বলি অফিস অফ দা ভাইস প্রেসিডেন্ট so the office of Indian vice president is modeled on the lines of কি American vice president very important Second highest constitutional office in India, ranks only next to the office of president in India. Vice president is also the ex officio chairperson of Rajya Sabha. Aru etu kot ase article 64 ase. Okay, June vice president hobo tekhet kun hobo ultimately ejon chairman hobo amar Rajya Sabha. Thik ase original constitution stated that vice president would be elected by a joint session of parliament. This procedure was simplified by the
11th Constitutional Amendment Act of 1961. Very important clause. আজি আমি জানো যে ভাইস প্রেসিডেন্টৰ ইনডাইরেক্ট ইলেকশন হয়, সেম প্রসেস লাইক দ্য প্রেসিডেন্ট, proportional representation through single transferable vote, ঠিক আছে? আৰু the vice president elected by the method of indirect elections like the president and not directly by the people. He is elected by an electoral college comprising members from both the houses of the parliament. ঠিক আছে? তো ইয়াতে elected nominated কোনো কথা নাহে, যিমান কিজন member of parliament থাকে, be he to be elected or selected, সবে ইয়াতে participate কৰে in his particular election process. ঠিক আছে? তো তেখেতৰ election process to obviously কি হয়? এটা indirect process হয়, not directly just like the president. তো ইয়াতে তোমালোকে চাব পাৰা election of vice president, election of president. Election of vice president 66 ত আছে, election of president কিহত আছিল? 54 ত আছিল। ঠিক আছে? তো সোৱা indirect elections are conducted using the system of proportional representation. Okay, ইয়াতেও same. ঠিক আছে? তাৰপিছত electoral college to মই already কলো, ইয়াতেও এই প্ৰকাৰে তোমালোকক ইয়াতে ডিসকাস কৰা আছে। Does not include the members of the state legislative assembly, but yate elected members of the state legislative assemblies are included. Consists of both elected and nominated members of the parliament only, but consists of only elected members of the state legislative assembly, Lok Sabha and even Rajya Sabha. So etu amar karone important hoy, this particular difference, a particular difference to bahut importantly monot rakhiba. Qualifications and nomination process bahut static bostu hoy, hetu karone moi first goisu, citizen of India 35 years should meet the qualification for being elected as a member of Rajya Sabha. Bahut important. President or ki asile? President or asile Lok Sabha. Should be eligible to be a member of Lok Sabha, but yate Rajya Sabha. He should not hold any office of profession under the union government, state government, local authority and other public authority. Nomination of a candidate for vice president must be given by the respective people who are basically electing them. Okay? তাৰপিছত oath and affirmations ক'ত আছে? Article 69 ত আছে. Before entering upon his office, vice president has to make a subscribe to an oath or affirmation, and a oath or affirmation is administered by the president or some person appointed on behalf by him. ঠিক আছে? তো এটো প্রেসিডেন্টে কৰিব পাৰে, যদি বাই চান্স প্রেসিডেন্ট নাথাকে then obviously যোনজন মানুহক প্রেসিডেন্টে এপয়েন্ট কৰিব, he may be the chief justice of India also. Okay, বুজিলো? Conditions and tenure, he should not be a member of either house of the parliament. If a person is elected vice president, he is considered to have vacated his seat in that house and he should not hold any other office of profit. Both static bostu hoy ebilak. Tenure and role, obviously 5 years or karone select kora hoy. Resign kak koribo, president ok dibo. Can continue in office beyond the 5-year term until a successor assumes charge. Also eligible to be re-elected to that office for an unlimited number of terms. Amar even president hok ba vice president hok, amar tenukwa kuno hard and fast rule nai যে তেখেতে 2 বছৰ হে পাৰিব বা দুটা টাৰ্ম হে পাৰিব, 2 বছৰ নহয় দুটা টাৰ্ম হে পাৰিব, তেনেকুৱা ইউএসএ আছে, but it is not in the case of what? It is not in the case of India. আমি ইয়াতে unnumbered number of times আমি ইয়াতে তেখেতক ইলেক্ট কৰি আনিব পাৰো। ঠিক আছে? আৰু এটো বোৰ্ড এপ্লাই হয় প্রেসিডেন্ট বা ভাইস প্রেসিডেন্টৰ। ভ্যাকেন্সিজ কেতিয়া হ'ব পাৰে? at the end of his 5-year tenure, resignation, removal বা death. ঠিক আছে? বা when he disqualified in his election declared void, আৰু ইয়াৰ ইলেকশনৰ ডিসপিউট বা প্রেসিডেন্টৰ ইলেকশনৰ ডিসপিউট কোনে চাব? এটো চাব সুপ্রিম কোর্টে। কাইলে পৰহি যদি প্রেসিডেন্সিয়াল ইলেকশন ডিসপিউট হয় বা ভাইস প্রেসিডেন্সিয়াল ইলেকশন ডিসপিউট হয়, এটো কোনে চাব? সুপ্রিম কোর্টে চাব। বাট কাইলে পৰহি যদি এমএলএ আৰু এমপিৰ ডিসপিউট হয় ইলেকশনৰ, তেতিয়াহলে কোনে চাব? ৰেসপেক্টিভ হাই কোর্ট যত তেখেতসকলৰ কনস্টিটুৱেন্সি টু পৰিব। ঠিক আছে? Tapsot, when the sitting vice president term is expiring, an election to fill the vacancy must be held before the term expires. If the office falls vacant by resignation, removal, death or otherwise, then the election to fill the vacancy should be as soon as possible after the occurrence of the vacancy. Okay, aru tetia loke kune chair to sambhalibo Rajya Sabha? It will be the deputy chairman. Okay, and once he is basically selected to be the chairman of the Rajya Sabha, then he would be given an additional role of being the vice president of India until and unless a new freshly gets elected. Okay, বুজিলো এখিন লগে? All good? এটাও বাফারিং হৈ আছে নেকি?
I don't think so. মোৰ তাতো ইয়াত ঠিকে আছে। কাৰ কাৰ বাফাৰিং হৈছে? Let me know once. নাই হোৱাটো বাফাৰিং। কিবা চাগে তোমালোকৰ কাৰোবাৰ নেট শ্ল' হৈ আছে। অ'কে, কাৰোবাৰ নেট শ্ল' চাগে, বাট আই থিংক ঠিকে আছে। অল গুড? অ'কে, ফাইন ফাইন, ন' ইছ্যু। হোৱাহেঁতেন, কাৰণ মই হোৱাহেঁতেন ময়ো গম পালোহেঁতেন যে বাফাৰিং হৈছে। অ'কে, একো নাই, কিবা নেট শ্ল' চাগে তোমালোকৰ। অ'কে, বাট ষ্টে টিউন, থাকা, নেটটো ঠিক হ'ব। আই নিড টু গ' আহেড বিকজ আমাৰ টপিকছ আছে আৰু কৰিবলগীয়া। অ'কে, অলৰেডি 1 hour past, বেছি টাইম নাই আমাৰ ওচৰত, হাৰ্ডলি 40 to 45 minutes এটা আছে। নেক্সট, Vice President of India, removal procedure and filling vacancies. So he can be removed from the office before the completion of his term. No ground have been mentioned in the constitution for his removal. যেনেকৈ আমি প্ৰেচিডেণ্টত violation of constitution দেখিছিলোঁ, প্ৰেচিডেণ্টত কি দেখিছিলোঁ? Violation of constitution. But vice president লৈ পেলাই তেনেকুৱা কোনো কণ্ডিশ্যন আমাৰ ইয়াত দিয়া নাই। No ground have been mentioned in the constitution for his removal. A formal impeachment is not required for his removal. Resolution for removal can be introduced only in the Rajya Sabha and not in the Lok Sabha with at least 14-day advance notice has been given. আমি যেনেকৈ দেখিছিলোঁ প্ৰেচিডেণ্টৰ কাৰণে লোক সভা বা ৰাজ্য সভা য'তে ত'তে ষ্টাৰ্ট কৰিব পাৰোঁ, but it is not in the case of vice president just because vice president is an integral part of Rajya Sabha. হয় নে নাই? চেয়াৰমেন হয় তেখেত। তো সেইটো কাৰণে তেখেতৰ যিটো ৰিমুভেল প্ৰচেছ সেইটো অনলি লোক ৰাজ্য সভাতে আমি ষ্টাৰ্ট কৰিব পাৰোঁ। অ'কে, আৰু এই ৰিজলিউশ্যন ফৰ ৰিমুভেল শুড বি পাছ ইন দ্য ৰাজ্য সভা বাই আ effective majority, that is the majority of all the members of the Rajya Sabha, and in the Lok Sabha by a simple majority. ঠিক আছে, বহুত বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট হয় whenever we are referring about effective majority. তোমালোকে ৰিকল কৰি লোৱা যে effective majority টো হয় কি। অ'কে, effective majority টো হয় কি তোমালোকে ইয়াতে ৰিকল কৰি ল'লে গম পাবা, য'ত আমি অকল ভেকেন্ট সিটছটো আমি অতৰাই আমি টোটেল নাম্বাৰ অফ পিপল লৈ লওঁ, তাৰ পৰা 50% plus 1 will be the effective majority. তো ৰাজ্যসভাত effective majority লাগে আৰু লোকসভা simple majority দি পাছ কৰিলে the vice president tends to be removed. Okay, it should be noted here that the effective majority in India is a form of special majority and not a distinct one. In such cases of temporary vacancy in the office of the vice president, the deputy chairman of the Rajya Sabha assumes the role of his chairman. In essence, the vice president's role is to support the president as the ceremonial head of the Republic of India. However, it is important to note that according to the Constitution of the India, the office of the president and vice president cannot held by the same person. Okay, so vice president হওক বা president হওক এজন মানুহে চলাব নোৱাৰে। তো সেইটো কাৰণে যদি vice presidente presidenter ৰোল কৰি থাকিব লাগে তেতিয়াহ'লে তেখেতে vice presidenter ৰোলৰ পৰা ইস্তিফা দিব লাগিব, তেখেতে presidenter ৰোল হিচাপে তেখেতে নিযুক্তি পাব। বাট যদি এতিয়া ডেপুটি চেয়াৰমেনক vice president বনাব লাগে দেন অবভিয়াছলি ডেপুটি চেয়াৰমেন এজন আমি ৰাজ্যসভাৰ পৰাই ইলেক্ট কৰি আনিব লাগিব। ওকে, সো এইটো এটা ডাইৰেক্ট প্ৰচেছ হয়, তো ইয়াত লিখা আছে এইটো কথা। তো Supreme Court's adjudication on election disputes, তো আমি জানো all questions and disagreements regarding the election of the vice president are investigated and resolved by the Supreme Court with its decision being final. তো Supreme Courtৰ যেটো ডিসিশন হয় হেতু কতো চ্যালেঞ্জ কৰিব নোৱাৰিব। ওকে, সো এটো আহি গল আমাৰ both president as well as the vice president। ঠিক আছে, বুজিলো এখন লগে। ভাইস প্রেসিডেন্ট রিমুভ কোর পৰা হয়? ভাইস প্রেসিডেন্ট রিমুভ অবভিয়াসলি আমাৰ ৰাজ্যসভাৰ পৰাই হয়। ওকে, ৰাজ্যসভাতে স্টার্ট কৰিব পাৰি। ঠিক আছে, তো যদি কোশ্চেন আহে চেয়ারম্যান ওয়াইজ, তো অবভিয়াসলি আমি জানো যে আমি চেয়ারম্যান হিচাপে তেখেতক প্ৰথম ইলেক্ট নকৰো, হয় নাই? তো চেয়ারম্যান রিমুভ কৰা কোশ্চেনটোৱে নাহে। আমাৰ ফার্স্ট রিমুভ কৰা কোশ্চেনটো কি আহিব? ভাইস প্রেসিডেন্ট, বিকজ হি ইজ এন এক্স অফিচিয়েল চেয়ারম্যান অফ দ্য ৰাজ্যসভা, হয় নাই? আমি তেখেতক চেয়ারম্যান হিচাপে ইলেক্ট কৰি নানো, আমি কি হিচাপে ইলেক্ট কৰি আনো? ভাইস প্রেসিডেন্ট হিচাপে। তো হেতু কাৰণে আমি ভাইস প্রেসিডেন্টক রিমুভ কৰো, and that removal is basically from starting from Rajya Sabha only with an effective majority accepted by the Lok Sabha with a simple majority. ঠিক আছে, যাৰ যাৰ বাফাৰিং হৈ আছে try to manage চাই লোৱা।
Okay, powers and functions of ki hai? Ex officio chairman already kolu assumes the role of president in the event of vacancy or death. Okay, he can act as a president for a maximum period of 6 months. Tar pisot president elect hoy ahiboi lagibo. Additionally, in cases where the sitting president is unable to fulfill his duties due to absence, illness, or any other reason, the vice president assumes these responsibilities until the president resumes office. Okay, so etu time ot vice president nijor kaam tu kori thake. Okay, so obviously president ami teoke kom jinjon ইল হৈ বা বিছনাত পৰি আছে বা তেখেত যদি কিবা সিৰিয়াসলি ইল তেখেতে জাস্ট এজিউম কৰি আছে এক্টিং প্ৰেসিডেন্ট হিচাপে তেখেতে কাম কৰি থাকিব ঠিক আছে তো এখিনি আছিল আমাৰ কিহৰ ওপৰত ভাইস প্ৰেসিডেন্টৰ ওপৰত give me 1 minute okay আকৌ লাইভটো জয়েন কৰি দিয়া ট্রাই কৰা যিমান পাৰা জেনেকে পাৰা ঠিক আছে এট লিস্ট এখন লগে মই বিচাৰো আমি দুটা টপিক বহুত ইম্পৰ্টেন্ট টপিক কভাৰ কৰিলো প্ৰেসিডেন্ট ভাইস প্ৰেসিডেন্ট এতিয়া লগে এট লিস্ট মোৰ লগত যোন বনি আছে স্টাৰ্টিংৰ পৰা আই এক্সপেক্ট এভৰিওয়ান টু জাস্ট গিভ আ লাইক টু মি এই ভিডিওটো এবাৰ লাইক কৰি দিয়া আৰু যদি পাৰা যদি সাবস্ক্রাইব কৰা নাই ডু সাবস্ক্রাইব আস and also follow the CSAP IAS Academy channel for more such contents. ঠিক আছে সবে মিলি পেলাই এটা লাইক কৰি দিয়া I expect everyone to give a like. Come on people. Okay, chalo start with governor. Governor reply start koro. তো অলরেডি মই বহুতখিনি কথা প্রেসিডেন্টৰ টাইমত প্রেসিডেন্ট যেতিয়া কৰি আছিল মই তেতিয়া বহুতখিনি কথা কলো ইন ৰিলেশন টু গভৰ্নাৰ্স ঠিক আছে স্টিল আমি গভৰ্নাৰ লৈ পেলাই স্পেসিফিক কিছুমান কথা পাতি লওঁ সোৱা গভৰ্নাৰ along with the chief minister the council of ministers the advocate general of the state constitute the state executive okay তো এখিনি বস্তু আমাৰ কিহৰ আহি যায় পাৰ্ট 6 ৰ আহি যায় পাৰ্ট 6 ৰ আহি যায় পাৰ্ট 5 ৰ আমি ইউনিয়ন এক্সিকিউটিভৰ কথা পঢ়িছো আৰু পাৰ্ট 6 ত আমি ষ্টেট এক্সিকিউটিভৰ কথা পঢ়িছো ষ্টেট এক্সিকিউটিভ হয় না নাই তো স্টেট এক্সিকিউটিভৰ ডাইৰেক্টলি আৰ্টিকল 153 to 167 পাৰ্ট 6 directly forms the part of the state executive okay বুজিলো পাৰ্ট 5 কৰিলো পাৰ্ট 5 ত আমি এটৰ্নি জেনেৰেল কৰিব থাকিল সেন্ট্ৰেল কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ্স কৰিব থাকিল আমি কৰিম প্ৰাইম মিনিষ্টাৰৰ লগত কৰিম প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ সেন্ট্ৰেল কাউন্সিল অফ মিনিষ্টাৰ্স এটৰ্নি জেনেৰেল একেলগে কৰিম আৰু আমাৰ ষ্টেট এক্সিকিউটিভৰ চিফ মিনিষ্টাৰ হওক বা এডভোকেট জেনেৰেল হয় এখিনি আমি কৰিম একেলগে ঠিক আছে প্ৰথমতে আমি ইম্পৰ্টেন্ট প্লেसेस গিটা কৰি লওঁ দ্যাট ইজ প্ৰেসিডেন্ট ভাইস প্ৰেসিডেন্ট গভৰ্নৰ ঠিক আছে ভাইস প্ৰেসিডেন্ট ফাংশনস অলৰেডি মই কলোৱে মেইনলি তেখেতৰ কি কাম থাকে ঠিক আছে তেখেতৰ মেইন কামটো acting as a role being a chairman of this Rajya Sabha mainly তেখেতৰ কামটো role থাকে chairman হিচাপে ঠিক আছে আৰু যেতিয়া president নাথাকে বা তেখেতে presidentক assist কৰিবলে তেখেতৰ main role টো হ'ল to assist the president of India if he renders some specific functions to the vice president ঠিক আছে but during the time he is a prime minister his vice president his main role is with respective to the Rajya Sabha only
ঠিক আছে তো যদি প্ৰেসিডেন্টে তেখেতক কিবা কাম দিয়ে তেতিয়া ভাইস প্ৰেসিডেন্টে কামবিলাক কৰে স্পেসিফিক ৰোল কিছুমান কৰে বা তেখেতৰ এবসেন্সত প্ৰেসিডেন্টৰ ৰোলটো কৰে বাট মেইনলি তেখেতৰ যেটো কাম হেতু হল চেয়াৰম্যান অফ ৰাজ্যসভা আন্ডাৰস্টুড তো এটুত মই কলো the constitutional provision outline that is 153 to 167 তো 153 গভৰ্ণৰ যে থাকিব লাগে তাৰ কথাটো কোৱা গৈছে তো গভৰ্ণৰ এপইন্টমেন্ট টু not directly elected by the people nor is there any indirect election but it is specifically constitute কৰা হয় এটা electoral college as with the president তো এটো মেইনলি কি হয় গভৰ্ণৰৰ কোনো এটা স্পেসিফিক ৰোল নাই ইলেকশন প্ৰসেস এটা নাই কেনেকুৱা ওকে বাট এটো আমি দেখা পাও যে মেজৰলি আমি গভৰ্ণৰ যেতিয়া এজন সিলেক্ট কৰো বেসিক্যালি এটো এটা ডাইৰেক্ট প্ৰেসিডেন্টৰ বা I am saying about the council of ministers headed by the prime minister তেখেতসকলে এটা নিজৰ এটা ৰেসপেক্টিভ এমবিটত এজন সুইটেবল ক্যান্ডিডেট হিচাপে গভৰ্ণৰ এজনক সিলেক্ট কৰি আন ওকে আৰু we all know that governor is basically on the pleasure of the president so pleasure of the president মানে he does not have got a fixed or secure tenure okay যে 5 years থাকিব লাগিব তেনেকুৱা কথা নহয় এবছৰৰ পিছতে হে গভৰ্ণৰ জনক আমি অতৰাই দিব পাৰো ঠিক আছে so you can see under article 155 the president appoints the governor through a formal warrant under his hand and seal effectively making the governor a nominee of the central government so etu kana ami ko paru je governor is basically the agent of the center ঠিক আছে why governor is appointed but not elected the draft constitution initially suggested that the governor be directly elected through universal suffrage however the constituent assembly choose presidential appointment instead aiming to prevent potential conflicts with chief minister minimize expenses and uphold the governor's impartiality direct elections were seen as potentially encouraging separatist tendencies and diverting focus from national to personal concerns presidential nomination was preferred to ensure competent candidates and enable the center to maintain stability and oversight during state elections so ine ami yata eta extra burden nololu in relation to governor okay আৰু হে কাৰণে জিমান পাৰো আমি গভৰ্ণৰ টু প্ৰেসিডেন্সিয়েল এসেন্টৰ মতে বা প্ৰেসিডেন্টাল যেটো কনসেন্ট হেতুৰ মতে আমি গভৰ্ণৰৰ পোষ্টক লৈ পেলাই আগবাহি গলো এটো কাৰণে আমাৰ আজিলৈকে গভৰ্ণৰৰ লৈ পেলাই কোনো ইনডাইৰেক্টলি বা ডাইৰেক্টলি ইলেকশন প্ৰসেস নাই এতিয়া যদি আমি গভৰ্ণৰৰ পাৱাৰছত আহো ফাৰ্স্ট পাৱাৰ টু এক্সিকিউটিভ পাৱাৰ অবভিয়াসলি চিফ মিনিষ্টাৰ হক বা আদাৰ মিনিষ্টাৰ হক কোনে এপইন্ট কৰি আছে গভৰ্ণৰে এপইন্ট কৰি আছে কালি পৰহি যদি ষ্টেট ইলেকশন কমিশনাৰ হয় okay বা supposedly APSC chairman হয় কোনে elect কৰি আছে কোনে appointment দি আছে obviously এটো গভৰ্ণৰে দি আছে তো তেনেকুৱা ধৰণৰ এক্সিকিউটিভ ফাংচনছ আছে তেখেতৰ it is to establish rules for conducting state business request update from the chief minister governor has the authority to recommend a constitutional emergency to the president okay তাৰ ওপৰত তেখেতে chancellor position হিচাপে পায় okay আজি আমাৰ অসমত যিমান কিখন ইউনিভাৰ্সিটি আছে এই গুটে ইউনিভাৰ্সিটি কিখন chancellor কোন হয় obviously the governor ঠিক আছে তাৰপিছত তেখেতৰ legislative power আছে কেনেকুৱা ধৰণৰ power he has got convening or adjourning the legislature delivering addresses during session appointing presiding officers and nominated members the governor's veto power includes the ability to approve bills withhold assent return them for reconsideration or reserve them for the president decisions for specific instances এই বস্তুবিলাক আমি পাই আছো কিহত article 200 reserving assent to the president of india কিছুমান যদি কেতিয়াবা disputes হয় বা president এনেকুৱা যদি লাগে যে এটো it's basically hampering the constitutional practices তো তেতিয়া গভৰ্ণৰে হে বিলখন state legislatureৰ reserve কৰিব পাৰে for the assent of the president ঠিক আছে তো এটো এটা বহুত important concept হয় in relation to the governor okay তাৰপিছত তেখেতৰ financial power আছে the governor oversees the state budget approves money bill and grants and makes advances from the contingency fund of the state he or she also establishes a finance commission every 5 years and review the financial position of panchayats and municipalities so state finance commission set up কৰে every 5 years আৰু এটোৱে কি কৰে state আৰু local panchayat বা municipalityৰ মাজত যেটো respective financial allocations হয় হেতু decide কৰে ঠিক আছে judicial power আছে has the power to grant pardons okay reprieve commutations গুটেখিনি পাৰে okay and state laws and also to consult by the president on the appointment of state high court judges
Additionally, the governor makes appointment, postings and promotions of district judges in consultation with the state high court and appoints other judicial officers in consultation with the high court and the state public service commission. যেনেকৈ আমি ধৰি লওঁ AJS, Assam Judicial Service, এইবিলাকৰ appointment কোনে দিয়ে? গভৰ্ণৰে দিয়ে। ঠিক আছে? Governor constitutional position. The Constitution of India provides for a parliamentary system of governance in the states akin to the system of the center, with the governor serving as the ceremonial head. Actual executive authority rests with the Council of Ministers led by the Chief Minister, and the governor's constitutional role is outlined in the Article 154, 63 and 64. So, 8 in the article amar karne bahut important hoy. Okay, so 154 ot ki koa goise? Executive power of the state is vested in the governor. ঠিক আছে? 163 ত কি কোৱা গৈছে? Council of Ministers headed by the Chief Minister to advise the governor except in matters requiring discretion. Article 164 ensures that the Council of Ministers is collectively responsible to the state legislative assembly. So 8 in the article 154, 163 and 164. These articles are very important in terms of what? In terms of the state executive, or you can say the state legislature. Okay, so etu amar karone bahut important hoy, that is 154, 163 and 164. ঠিক আছে? বুজিলো? All good? তাৰপিছত governors versus president over constitutional positions. First, while the governor may act in his discretion in certain matters, no such exists for the president. Second, following the 42nd Amendment Act 1976, president is bound by ministerial advice, whereas the governor is not subjected to the requirement. So, etu akoman amar constitutional powers or kotha koise between the governor as well as the president. Okay? Buffering. Buffering to hobo nalage. From here, my side it is clear. Kiba alop network issue sake sobore. Kiba ta hoise. Can call joint sitting in absence of president. Okay, so you can see these are the constitutional provisions where the governor differs from that of the president. So here koa goise no directly, governor may act in his discretion in certain matters, no such provision exists for the president. ठीक है? Our second, following the 42nd, the president is bound by ministerial advice, whereas the governor is not subjected to this requirement. Okay, so president Council of Ministers headed by the Prime Minister advice loboi lagibo, but it is not directly in the case of the governor. Okay, tar upor ami eta aru janu the 7th Constitutional Amendment Act or mote that a governor can be a governor of 2 or more states. Etu bahut important hoy. Duta ba dutatke beshi states or governor ejone hobo pare similar manujone. ঠিক আছে? Etu eta bahut important clause hoy. You should know about this. Okay, Boria. Now, coming to current affairs. Coming to current affairs. Current affairs of important eta bostu ahise. Okay, ki ahisile? Punjab University's Laws Amendment Bill 2023. So we all know that Punjabot etia kar sarkar ase? Aap sarkar, Aam Aadmi Party. Okay, Aam Aadmi Party ase. And we all know the Chief Minister of Punjab as of now, Bhagwat Mann. Okay, Bhagwat Mann. So ki ahisile? President returns Punjab bill seeking removal of governor as censure. Punjab government ki bicharise je ei matro moi koi asilu. Tumaloke moi aje jikhini pohalo মই ইয়াতে আকৌ এবাৰ কৈ আছো আজি তোমালোকক মই যিখিনি মাত্ৰ পঢ়ালো কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স অর রিলেশন আছে নে কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স অর রিলেশন আছে নাই কোৱা এভরিওয়ান বেসিক্যালি শুড সে ইয়েস অর নো মই এই মাত্ৰ এই কথাটোৱে পঢ়াইছিলো যে গভর্নর এক্স এজ আ চ্যান্সেলর অফ এনি ইউনিভার্সিটি উইদিন দ্য রেসপেক্টিভ স্টেট ঠিক আছে তো ইয়াৰ ডাইরেক্ট এটা কারেন্ট অ্যাফেয়ার্স আমাৰ রেসপেক্টিভ নিউজত আছিলে কেতিয়ালৈকে আছিলে अराउंड জুলাই 18 2024 ঠিক আছে তো তোমালোকে চাব পাৰা যে প্ৰেসিডেন্ট ৰিটাৰ্ণ আৰু এটু পঢ়াইছো মই আজি প্ৰেসিডেন্সিয়েল পাৱাৰ আৰু অলপ আগতে মই এটা গভৰ্নৰৰ পাৱাৰৰ কথা কৈছিলো আৰ্টিকল 200 তোমালোকে যদি
মই মিছা কৈছো পিছফালে গৈ পেলাই এবাৰ চাই লোৱা আৰ্টিকল 200 কৰিছিলো য'ত গভৰ্ণৰে কিছুমান বিল ৰিজাৰ্ভ কৰিব পাৰে ফৰ দি এছেন্ট অফ দি প্ৰেসিডেন্ট ঠিক আছে আৰু ইয়াতে কি কৰিলে প্ৰেসিডেন্টে ৰিটাৰ্ণ কৰিছে পাঞ্জাব বিল সিকিং ৰিমুভেল অফ গভৰ্ণৰ এজ আ চেঞ্চেলৰ তেখেতসকলে কি বিচাৰিছিলে তেখেতসকলে বিচাৰিছিলে যে চেঞ্চেলৰ কোন হ'ব লাগে চিফ মিনিষ্টাৰ হ'ব লাগে না কি গভৰ্ণৰ হ'ব লাগে তো তেখেতসকলে হেতু বিচাৰিছিলে বাট এটো বস্তু ৰিজেক্ট কৰি পেলাই পঠালে কোনে প্ৰেসিডেন্টে ৰিটাৰ্ণ কৰি পেলালে ঠিক আছে সো দা পাঞ্জাব গভৰ্ণৰ ৰিজাৰ্ভ দা বিল ফৰ দা প্ৰেসিডেন্টস এছেন্ট আৰু এটো কৰিছে আন্ডাৰ আৰ্টিকল 200 মেবি সেকেন্ড নেক্সট স্লাইডত আছে yes so governor's role in state bill article 200 ঠিক আছে so the governor may reserve a bill for a president's consideration the president can approve the bill making it law the president can reject the bill and president can return the bill for reconsideration by the state legislature which must be resubmitted within 6 months aru it is not mandatory for the president to approve the submitted bill to etia at this particular time period ki hoise 3 number bostu korise 3 number bostu korise ki korise returning the bill for reconsideration by the state legislature which must be resubmitted within 6 months somahor bhitor ekhon aku presidentor usor jab okay aru etu eko bound nohoy president je presidente a resubmitted bill khon approve koribo pare presidente aku return koribo pare ba presidente reject koribo pare ঠিক আছে আৰু প্ৰেসিডেন্টে ইননামেবল নাম্বাৰ অফ টাইমছ কি কৰিব পাৰে এখন ডাইৰেক্টলি ৰিকনসিডাৰেচনৰ কাৰণে পঠাই দিব পাৰে ঠিক আছে প্ৰেসিডেন্টৰ কোনো বাউন্ড নাই যে গভৰ্ণৰে দিছে কাৰণে বা দুবাৰ তিনিবাৰ আহিল বুলিয়ে মই সাইন কৰি দিম নো প্ৰেসিডেন্ট হেজ গট পাৱাৰ্স টু গো এন্ড ৰিসাবমিট দা বিল এগেইন এন্ড এগেইন টু দা ৰেসপেক্টিভ ষ্টেট লেজিসলেচাৰ কাৰেন্ট এফেয়াৰ্ছৰ লগত মিলিল নে এটা আমি যেটো পহিলো ষ্টেটিকত বহুত ইম্পৰ্টেন্ট তেনেকে আমি কাৰেন্ট এফেয়াৰ্ছ চাব লাগে এতিয়া হেতু বস্তু পাঞ্জাব গভৰ্ণমেন্টে জানে কিয় বিচাৰিছে কাৰণ আৰু এটো প্ৰেসিডেন্টে ডাইৰেক্টলি একসেপ্ট কৰি দিব নোৱাৰে কাৰণ অকল এখনটো চিফ মিনিষ্টাৰক চেঞ্চেলৰ দি দিলে নহব তেতিয়া আমি গুটে প্ৰসেসটো বদলাব লাগিব সব ষ্টেটছতে বদলি যাব তো এটো কাৰণে ইট বিকামস ডিফিকাল্ট ইটস আ ডিফিকাল্ট ডিসিশন এটো হ'ব নোৱাৰে এটো নহয় গৈ বাট এতিয়া সদ্যহতে এটো ৰিটাৰ্ণ কৰিছে ফৰ ৰিকনসিডাৰেচন লেটস সি what we have stored for the other 6 months তাৰ পিছত চোৱা বিলকিস বানৰ কেছটো Supreme Court ruling or etu eta newsot asile kihor karone yate newsot asile eta for a very famous or a very important criteria etu ami janu eta bahut important case hoy yat etu bostu ase ki hoy etu remission ami remission to olob agote pohisilu ne president's or pardoning power of remission pohilu ne olob agote So, yate recently news of kyo ase during the 2002 Gujarat riots, Bilkis Bano, pregnant at that time, was gang raped and 7 family members were killed. The Supreme Court transferred the trial to Mumbai in 2004 due to threats leading to conviction of 11 individuals in 2008. Etia 2022 sonot, the Gujarat government granted remission to this convicts, sparking controversy. Okay, so yat sabo para jurisdiction issue to kar logot asile, Maharashtra logot asile, but Supreme Court bhulote etu Gujarat of didile ako return kori pele thik ase so Gujarat lacked the authority to grant remission it was Maharashtra's jurisdiction as per section 432 of the CRPC punishment to kune disile punishment to Maharashtra disile so now how can Gujarat government directly go for remission to Gujarat government governor power use korise remission or karone ka governor ta remission or power ase so now Gujarat government cannot directly go and remit a case which was basically proclaimed by Maharashtra government ba Maharashtra judiciary to hetu karone yate eta direct case ahi goise ba eta sensitiveness ahi goise aru etu enukwa na hoy je Gujarat government e nijake nije case tu loi loisile no it was the Supreme Court's blunder at some point of time aru aji Supreme Court e nijor verdict tur uporte nije ki koi ase question kori ase je keneke je Supreme Court e 2022 sonok Gujarat of di dile jitu actually Gujarat or case e nohoy okay ba Gujarat case নহয় বুলি নকওঁ বা গুজৰাটৰ তাতে কোনো লেনা নাই নাই কাৰণ গুটে মেটাৰটো কোনে চাই আছিল মহাৰাষ্ট্ৰ গভৰ্ণমেন্টে চাই আছিল
just because Maharashtra government মানে Maharashtra যেটো high court তাহাতে চাই আছিলে কিহৰ কাৰণে চাই আছিলে just because ইয়াতে বিলকিছ বানৰ ওপৰত এটা ডেথ থ্ৰেট আহি গৈছিলে আৰু হেতু কাৰণে এটো ট্ৰান্সফাৰ কৰি দিয়া গৈছিলে বম্বে হাই কোৰ্টলৈ ঠিক আছে so flaws in process remission was granted through concealed facts and lacked proper considering amounting to fraud and we can see that the convict were directed to surrender within 2 weeks so etu recently supreme court e verdict dise that within 2 সপ্তাহৰ ভিতৰত তহতে যিখিনি ৰেমিট দিছিলি তাহাতক সাৰেন্ডাৰ কৰিব ক তাহাতে এনেকে ডাইৰেক্টলি ৰেমিশন নাপায় ঠিক আছে তো we all know remission at কি হয় reduction in the duration of a sentence without altering its nature মই কৈছিল নহয় যে যদি rigorous imprisonment পাইছে for 20 years এটো আমি rigorous imprisonment for 15 years কৰি দিব পাৰো but character to change থাকিব but আমি just period to change কৰি দিব পাৰো process breach of remission conditions can lead to its cancellation constitutional provision president's power article 72 and governor's power under article 161 okay very important Chalo, let's start with some PYQs. Previous year's questions are me. If the President of India exercises his power, UPSC Prelims 2018 চনত আহিছে as provided under Article 356, মানে President's rule কথা কোৱা গৈছে. The Constitution in respect of a particular state, then ইয়াতে কোন কিটা option correct হ'ব? আজি এই মাত্ৰ অলপ আগতে আমি পঢ়িলো কোনবা attempt কৰি দিব পাৰিব নেকি মোক? কোনটো answer correct হ'ব? কোনটো answer correct হ'ব? কোনটো answer correct হ'ব মোক কোৱা? Options A, B, C, D. Okay. So be A koi ase? Answer will be B. Explanation ase? Sai loba. Next ami ahu UPSC Prelims 2013 sonot aha. The chairman and the deputy chairman of Rajya Sabha are not the members of the house, while the nominated members of the two houses of the parliament have no voting right in the presidential elections. They have the right to vote in the election of the vice president. Kuntu shuddha hoy yar bhitor kobo dise so obviously yata answer to 2 only hoy. Okay, so yar gutekhini dia ase tomaloke explanation wise sai loba. Tasot koise who among the following have held the office of vice president of India? So yata naam ase. Okay, naam bilak janatu azikali iman essential nohoy but holo jani thoba at least last 4-5 jani thoba vice president amar janatu important hoy prothom 4-5 ta man janiba aru etia last 4-5 ta man at least jani thole amar karone bhal hoy but eto 2008 ot aha question hoy to okman purana question hoy okay agor dinot tenua dhoroner question pudisile tasot 2003 ta aha question hoy as per Indian protocol who among the following ranks highest in the order of precedence deputy prime minister former presidents governor of the states with the speaker of the lok sabha etu konbai mo ko paribo ni please attempt A B C or D etu konbai mo ko paribo ni okay C ko ase sobe yes the answer is C explanation tolot dia ase
তাৰপিছত 2002 UPSC Prelims আহিছিলে with reference to Indian polity, which on the following statement is correct? Planning Commission is accountable to the Parliament. President can make ordinance only when either of the two houses of Parliament is not in session. Minimum age prescribed for appointment as a judge of the Supreme Court is 40 years. National Development Council is constituted of Union's Finance Minister and the Chief Minister of all the states. এই চাৰিটাৰ মাজত ইয়াত সুধিছে কোনটো অপশন কাৰেক্ট হয় তো কাৰেক্ট অপশন will be what? The B option. President can make ordinance only when either of the two houses of the Parliament is not in session. ঠিক আছে এটো অলৰেডি মই আজি তোমালোকক এই পাৰ্টিকুলাৰ ভিডিওটোতে কৈছিলো ওকে বুজি পালো অল গুড কিবা কোৱেশ্চনছ আছে তোমালোকৰ feel free to ask. I will give you 5 minutes for any doubt clearings. কিবা কোৱেশ্চন আছে তোমালোকে সুধিব পাৰা মই আছো অলপ টাইম 5 minutes. Any questions in relation to today's class? Previous videos বোৰ তোমালোকে যদি পঢ়ি কিবা ডাউট ওলাই তেতিয়া হলে জাস্ট পাৰিলে যেটো আপকামিং এটা তেনেকৈ মই তোমালোকক আজি চান্স টা দিছো ওকে যাতে আমাৰ কেতিয়াবা কি হৈ যায় আমি টপিকস বিলাক আমি কমপ্লিট হৈ যায় আমাৰ হাতত 5-10 মিনিটস থাকে তো এই টাইম পিৰিয়ডত আমি পাৰিলে ডাউট ক্লিয়াৰিং সেশনটো ৰাখি দিম ঠিক আছে তো তোমালোকৰ যদি আজি কিবা ডাউট আছে মই 5 মিনিট দিছো তো তোমালোকে ডাইৰেক্টলি এই কোৱেশ্চনস বিলাক কিবা যদি আছে আগৰ ভিডিওজৰ সুধিব পাৰা তেনেকৈ যদি আজি পঢ়ি পেলাই তোমালোকে নেক্সট কৰিব বিচাৰিছা তো কাইলে মই কিবা 5 মিনিটস টা লৈ পেলাই তোমালোকৰ ডাউট ক্লিয়াৰিংটো কৰাই দিম ওকে বুজিলা অমিত Sir, আগৰ question to governor within state নিদিয়া হয় কোনটো highest rank হল হয় তো তেতিয়া কি দিলা হেতেন মোক অপশনটো দি দিয়া হেমতে মই আনসাৰটো কৈ দিম that depends on answers okay তো governor of the state নিদি যদি কোনবা বেলেগ কিবা দিলা হেতেন তেতিয়া কি দিব হেতুলৈ ডিপেন্ড কৰে তেতিয়া আমি প্ৰেসিডেন্টটো সেট কৰিম okay governor a state or যিকোনো বিল প্ৰেসিডেন্টৰ এসেন্টৰ কাৰণে ৰেফাৰ কৰিব পাৰে এটো এটা কোৱাসি ফেডাৰেল নেচাৰ ইনক্লুড কৰিব পাৰি নে গভৰ্ণৰে ষ্টেটৰ যিকোনো বিল প্ৰেসিডেন্টৰ এসেন্টৰ কাৰণে ৰেফাৰ কৰিব পাৰে কোৱাসি ফেডাৰেল নেচাৰ ইনক্লুড কৰিব পাৰি নে you can say it to be yes কোৱাসি ফেডাৰেল হয় কিয় নহয় because obviously state as যিখিনি পাৱাৰ ডেৰাইভ কৰি আছে সেইখিনি কৰ পৰা কৰি আছে obviously from the union ডিসেন্ট্ৰেলাইজ নকৰা হেতেন ষ্টেটে পাৱাৰ পালে হেতেন জানো এতিয়াও নাপালেহেতেন ন আৰু গভৰ্ণৰক নো বনাইছে কোনে ইউনিয়নে বনাইছে agent of the center directly appoint kori ase kono to process nai tenekwa so yes it falls under the quasi federal nature okay aru kiba doubts okay thik ase sob all good jodi doubts nai যদি ডাউট নাই তেতিয়া হলে I will take a leave from you pardoning power of the president use কৰে then convict জন free হৈ যাব নেকি sir from all charges yes যদি প্ৰেসিডেন্টে কৈ দিয়ে pardon হি লাগিলে টেৰৰিষ্ট হক 10টা মানুহক মাৰক যদি প্ৰেসিডেন্টে কৈ দিয়ে pardon he is acquitted from every charges that he has got with related to that particular case বুলে 10টা কেস লাগি আছে 10টা কেসতে হৈ না যায় কোনবা এটা কেসতে পাৰ্ডন কৰিব পাৰে আৰু 9টা কেস থাকিব হেকিটা ওপৰত ট্ৰাই কৰি থাকিব পাৰে হেই ৰেসপেক্টিভ কেসটো লৈ যেটো কাৰণে তাক পাৰ্ডন কৰিছে হেতুতহে তেওঁ একুইট হ'ব বাকি বিলাক চলি থাকিব ঠিক আছে বাট হেই কেসটো লৈ পেলে জিয়ে তাৰ বিতৰ্ক আছিলে সবখিনি মাফ হৈ যাব হেতু এটা এক্সট্ৰিম পাৰ্ডনিং পাৱাৰ আছে কাৰছৰ প্ৰেসিডেন্টৰ ওচৰত ওকে
Okay, chalo. ঠিক আছে, আৰু কিবা আছে কাবাৰ doubts? Jodi nai, we will wrap up. We'll see you tomorrow with another wonderful and enchanting video on Indian polity. Kaile ami baki bilak executive or part bilak pohim. ঠিক আছে, আমি attorney general হক বা advocate general হক বা prime minister হক বা council of ministers হক আমি হেবিলাক পঢ়িম। ঠিক আছে, বাকি we'll see you all tomorrow আৰু তোমালোকে অতি সোনকালে আৰু এটা ক্লাছ আহি আছে তোমালোকৰ কাৰণে। Okay, we have got the modern Indian history তোমালোকৰ কাৰণে অভিজিত ছাৰে লৈ আহি আছে। So stay tuned to CSAP IAS Academy channel. তো কোনোবা যদি নতুনকৈ আহিছে, if you have not liked the video yet, please get a like. তোমালোকে মই গম পাইছো তোমালোকে বহুত ভাল পাই আছা ক্লাছ বিলাক, মই ৰিভিউজ বিলাক চাই থাকো, মোৰ দেখিও তাতে ৰিভিউজ বিলাক দেখিও ভাল লাগে। Okay, so please don't forget to give us a like. Okay, যাতে আমিও ইয়াৰ পৰা এটা এক্সাইটমেন্ট লৈ পেলাই তোমালোকৰ কাৰণে আৰু ধুনীয়া ধুনীয়া ভিডিঅ'জ বা আৰু ধুনীয়া ধুনীয়া কন্টেন্ট লৈ আহোঁ। Okay, so please focus on your study. Stay tuned to CSAP IAS Academy channel for more such wonderful videos. Okay, আৰু অলপ দেৰি পিছতে তোমালোকৰ হিষ্ট্ৰী ক্লাছ আৰম্ভ হ'ব। So please অলপ এতিয়া আৰামছে তোমালোকৰ 15-20 মিনিট আছে এটা। Okay, এই 15-20 মিনিটত তোমালোকৰ ডিনাৰ চিনাৰ কৰিব আছে যদি অলপ ৰিলেক্স কৰিব আছে যদি কৰি লোৱা, কাৰণ তোমালোকে আৰু মডাৰ্ণ হিষ্ট্ৰী ক্লাছটো এতিয়া পঢ়িব লাগিব। Okay, so see you then tomorrow with another wonderful video on this crash course prelims. So তেতিয়ালৈকে ভালে থাকা, সকলে থাকা। Okay, ভালকে শুবা, খোৱা বোৱা ভালকে কৰিবা আৰু ৰিভিজন কৰিবলৈ যে একেবাৰে নাপাহৰিবা। Okay, so see you then tomorrow with another new video. Thank you all. Goodbye, good night.